יא, סאו לעצטנס האב איך א מנהג צו גיין, איך גיי צו, איך קום דא אויף דאנערשטאג, סאו איך גיי וויזיטן מיין זיידע, קענסט מיין זיידע? יא. ער איז נעבעך אינדערהיים לעצטנס. אוי וויי, וואס איז? קען נישט גיין געהעריג. באט איז עס okay? אין וועלכע level? זיין body איז נישט okay, יא זיין קאפ איז לוי זיידע? ניין, ווייספעלד. מיין מאמע'ס טאטע. די אלטע גריבעווע חסידים. אין מיינע יונגע יארן פלעג איך גיין צו נאשן פון אים. ער זיצט אינדערהיים מיט א גאנצע טאג מיט א גמרא אדער א ניו יארק טיימס. זאג איך אין די גמרא זעה איך וואס די אידן פירן זיך, אין די ניו יארק טיימס זעה איך ווי די גוים פירן זיך. Anyways. So ער זאגט יעדע מאל לעצטע פאר וואכן יעדע מאל זאג איך איך קום צו מיין שיעור זאגט ער מיר אז. האלט שוין מ'דארף צוגרייטן פאר א שיעור. זעצט זיך אוועק און מ'זאגט וואס what comes to mind, זעהט זיך אז אזוי פירט זיך ער זיך. איך פיר זיך נישט ממש אזוי. איך זיך דאס איז נאר צו lower ן expectations און זאל נישט. זיין זיידע און זיין זיידע פלעגט דאווענען ביי מיין זיידע אין בית מדרש. איך האב אייביג ליב געהאט איך האב אייביג ליב געהאט צו זיצן לעבן אים און צו הערן פון אים, איך האב אייביג ליב געהאט א גוט ווארט. איין מוצאי שבת האט מיין זיידע געקאלט מיין טאטן, מיין טאטע האט אים געקאלט. האט ער געזאגט, דיין זון, איך האב דא א אפיקורס אין בית מדרש און דיין זון זיצט לעבן אים. ווייל א איד זאגט גוט, פארשטייסט? בקיצור, יא, ברוך השם. דאס איז שייע זיידע, שייע זיידע. יא, מיין טאטע. יא. So anyways, אונז האבן, אונז האלטן דא באמת אין די, אין די ענין פון די נשמה. מהות הנשמה אזוי רופן אונז עס. בערך, אונז try ען אנצוקומען ערגעץ, ערגעץ דארף מען דאך אנקומען. בערך האבן אונז, כ'האב, די page איז באמת מיין פלאן, אין די very abstract sense, און קוים שוין די paper, די paper right? די ערשטע paper, פון questions, איינער האט מיר געזאגט כ'דארף שרייבן אויף ענגליש ווייל ס'איז רוב ווערטער זענען ענגליש anyways. יא, כ'האב עס געשיקט אויך. יא, ס'נישט קיין סודות, כ'האב עס אלעס געפאוסט, געשיקט, אימעילט, אלעס געמאכט. אבער דא האב איך זיך מסדר געווען פאר זיך, נאכדעם האב איך, כ'קען מאכן נאך נאך papers, אבער דאס איז נאך די שיעור א'. אבער ס'איז מער נישט אזויפיל די תוכן, אפשר מיר try ען צו נעמען האלב האלב פון די צייט היינט צו לערנען אביסל אינעווייניג, אבער מער אויף צו פארשטיין וואס זענען די problems וואס איך האב, וואס זענען די וואס איך האב, וואס איך האלט אז ענק האבן, וואס איך דארף נעמען care. מער ווייניגער די לעצטע, איך מיין דאס איז די פערדע שיעור, איך וויל נאר זאגן מען זאל נישט ווערן צומישט ווי מען איז. מער ווייניגער האבן אונז אדורכגעגאנגען אויף מיין צעטל number one, איך רוף עס א' און ב', און אביסל פון אות ה', אפשר אות ד'. אין אנדערע ווערטער, לאמיך עס זאגן frame ען אין א אנדערע וועג, איך וויל עס frame ען אין א אנדערע וועג, אפשר מער marketing וועג. איך האב א marketing צעטל פון מיין כולל. און איך דארף דאך פארקויפן וואס איך וואס איך פארקויף, וואס וואס ווער ס'קומט דא וואס באקומט ער, יא. So כ'האב אמאל געמאכט א list, כ'דענק נישט אינעווייניג, אבער בערך דאס איז געווען די דריי פיר פינף נקודות. די ערשטע זאך וואס מ'באקומט, און די most popular זאך וואס מ'קען זאגן, איז פשוט מ'לערנט, דאס איז די אמת, פשוט מ'לערנט, ווי הייסט עס, מחשבה בעיון, כ'ווייס, ראשונים בעיון. אבער מער מער צו די זאך. וואס די וואס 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 למעשה אז דו נעמסט א נושא אזוי ווי אונז האבן א סוגיא פון וואס איז דיין נשמה סתם צו לערנען איז נישט קיין חכמה so ס'איז דא אפאר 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 זאכן וואס איך פארקויף. איינע פון די זאכן די ערשטע זאך וואס אונז האבן געלערנט די לעצטע פאר וואכן און אפשר די ערשטע שאלה וואס איך הייב אן יעדע מאל הייב איך אן מיט דאס און די עולם כאפט נישט וואס איך מיין שפעטער הייבט מען אן צו כאפן איז וואס איך האב דעמאלטס פלעג איך עס רופן די קאנטעקסט די וואך די מאל האב איך עס גערופן עפעס אנדערש וועגן וואס מען רעדט ווען מען רעדט וועגן עפעס right. אדער אונזער משל איז, נייע משל איז ווי ס'שטייט איין, ס'שטייט איין אין רובאשקין אין תפיסה צעל אדער ס'שטייט איין ביי תדיר זילבער שלש סעודות. יא, מ'קען זאגן די זעלבע דרשה, ס'מיינט זייער אנדערע זאכן, אפילו ס'איז די זעלבע, ממש די זעלבע אמונה און אזוי ווייטער, אבער ס'מיינט עפעס זייער אנדערש, און די זעלבע זאך אין גרעסערע קאנטעקסט, אין חומש שטייט עפעס, קען זיין שטיין די זעלבע ווארט אויף די זעלבע יסוד, און ס'מיינט עפעס זייער אנדערש ווי ס'שטייט אין א אין א שפעטערדיגע זאך. דאס איז די ערשטע, דאס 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 פארקויף איך, און וואס וואס מ'טוט אויף מיט דעם, אזוי ווי מ'האט גערעדט, מ'טוט אויף קודם אז מ'פארשטייט אז נישט נישט אלעס איז די זעלבע זאך, נישט יעדע איינער נישט יעדע איינער וואס זאגט די זעלבע ווערטער אדער וואס באלאנגט צו די זעלבע רעליגיע אדער וואס פארקויפט די זעלבע תורות, פארקויפט באמת די זעלבע זאך, און ווייסט, עס איז דא א famous Marxist, גרעמסי. גרעמסי הייסט עפעס אזוי, איינער פון די Marxist רעבעס, ער רעדט אסאך וועגן religion, און ער זאגט אז די מענטשן, עולם האט א טעות, מענטשן מיינען אז אז religion איז דא, אויב מ'איז א Marxist למשל דארף אלעס מסביר זיין לויט זייערע מהלכים, so religion איז צו שטיצן די. ארעמע לייט איבער די, אדער פארקערט, איינער פון די צוויי. ער זאגט אז די עולם איז אינגאנצן צעמישט, ווייל ס'נישטא אזא זאך רעלידזשען. אין יעדע רעלידזשען איז דא די ארעמע לייט האבן איין רעליגיע, די רייכע אידן האבן א צווייטע רעליגיע, די חסידישע אידן האבן א צווייטע רעליגיע, די ליטווישע אידן האבן א דריטע רעליגיע. נישטא אזא זאך רעלידזשען. אזויפיל וויפיל סארט מענטשן ס'איז דא, אזויפיל סארט רעליגיעס איז דא. אפילו אז אפיציעל באלאנגען זיי אלע צו די זעלבע. די זעלבע רעליגיע, ס'איז אמת, דאס איז אמת אפילו ווען זיי גלייבן יא, דאס איז די ערשטע נקודה, אפילו ווען מען גלייבט יא אין די זעלבע זאך, יא יעדער איינער זאגט אונז גלייבן אנחנו מאמינים א' ב' ג' און אזוי ווייטער, פאר אים מיינט עס געב מיך די געלט, פאר יענעם מיינט עס געב מיך די געלט, שוין דאס איז לויט מארקסיזם, און אזוי אדער אפילו אין מער ערנסטע קאנטעקסט, יעדע פאר יעדע איינעם מיינט עס עפעס זייער אנדערש, דאס איז איין איין זאך, דאס איז מער אזוי ווי א הקדמה, ממש איך רוף עס סטעפ זירא פון יעדע זאך, ווייל נישט ווייסט מען בכלל נישט פון וואס מען רעדט, און ס'איז זייער אסאך לאסט אין טרענסלעישאן סיטועשאנס. ער מיינט נישט רעלידזשען, ער מיינט איט מעניפעסט דיפרענטלי. יא, אבער פאקטיש, אין אנדערע ווערטער, פון א סערט פון די פון די פון די נקודת מבט פון די פון די פערספעקטיוו פון וואס ער קעירט וועגן, ער קעירט דאך נישט וועגן צו מען צו מען גלייבט יעדער איינער גלייבט אין י"ג עיקרים, דאס גלייבט אפשר קעירט דער רב, אבער ער קעירט וועגן וואס טוט עס פאר א מענטש, יא, וואסערע סאושעל פאנקשען האט עס און אזוי ווייטער, ס'האט אסאך אנדערע, ס'איז נישט קען נישט ס'איז נישט ריכטיג, און מענטשן זענען זייער צומישט וועגן דעם אסאך מאל. אידישקייט שטיצט די רבנים מיט די רבי'ס, עס שטיצט אויך זיי און עס שטיצט אויך אנדערע, עס איז צוויי אנדערע, אויב מען וויל עס אנאלייזן פון וואס עס טוט סאושעלי דארף מען עס, קען מען עס בכלל, עס איז נישט בכלל קיין איין קאטעגאריע, עס איז אסאך אנדערע זאכן, און איך זאג אויך אויב מען וויל עס אנאלייזן וואס עס טוט געדאנקווייז דארף מען עס אנאלייזן אין אסאך אנדערע קאטעגאריעס ווייל עס איז טאקע אנדערש און די זעלבע אפילו די זעלבע ווארט קען מיינען עפעס אנדערש כל שכן ווען מענטשן האבן אינגאנצן אנדערע טעאריעס. און אזוי ווייטער. דאס איז איין זאך וואס וואס איך פארקויף, און דאס קען מען, דאס איז שוין, דאס איז ממש צו לערנען, דאס נאכדעם קען מען עס צוטיילן אין זייער אסאך ווערט וועגן, רייט, אונז רעדן וועגן, רעדן וועגן וויאזוי ס'איז דא טאקע מחלוקת און לויט אן לויט דאס באמת אות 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 ה' אות ד' אין דעם אין דעם צעטל, אז מענטשן, כ'וועל קענען רעדן וועגן דעם מער באריכות אפשר, אבער כ'וויל נישט. נעכטן איז געווען א שיעור אין לעיקוואד אויף ענגליש וועגן מער וועגן די נקודה, אז מענטשן אסאך מאל, און דאס איז א א ענליכע זאך וואס געשעהט דא, אויף דעם דארף מען קענען, פאר די ערשטע זאך צו פארשטיין דארף מען אביסל פארשטיין, עקטשעלי פאר די צווייטע זאך אויך, מ'דארף קענען פארשטיין די בעקגראונד, בעקגראונד לענגווידזש אדער די בעקגראונד אסאמפשענס וואס מענטשן האבן וואס דאס מאכט אז אין דעם שפראך רעדן זיי, רייט? למשל, ס'דא אסאך משלים. און איז אויך זייער א טריקי זאך, מיר האבן גערעדט אסאך מאל וועגן דעם, זייער א טריקי זאך, זייער, עס איז כמעט אזוי ווי א, אזא ערמומיות, מען קען זיך נישט כאפן די זאך, ווייל למשל, פארוואס? ווייל אסאך מאל. וואס מאכט זינג ווייל אסאך מאל ווען מען רעדט א צווייטע שפראך אז די שפראך טוישט זיך איז נישטא קיין שום וועג, נישט שפראכן און שפראכן אין די בראדער סענס אזוי ווי א מענטשן לעבן אין געוויסע הנחות, לייק למשל לאמיר רעדן א משל וואס אונז רעדן דא א פאקטיש נשמה נישט ווערן צומישט, אויב ס'איז דא אז מענטשן ס'איז דא געוויסע מענטשן ס'איז דא אפילו געוויסע מענטשן אפשר געוויסע קולטשורס אפשר געוויסע בתי מדרשים סקולס און סקולס אוו טאט. וואס זיי איז גאנץ פשוט אז ס'איז דא זאכן וואס זענען וואס אונז רופן מאטעריאליסטיש, קען עס האבן פשוט זאכן וואס מ'קען זען, יא, דאס איז א גרינגע וועג פון עס זאגן, אדער פילן און אזוי ווייטער, חושים, מחושות, סענסעבל טינגס. ס'איז דא זאכן וואס מ'קען, ס'איז דא זאכן, לעטס בי ווערי קלעיר, ס'איז דא זאכן וואס מ'קען נישט זען, מ'קען זיי טראכטן, אבער מ'קען זיי נישט זען. ס'איז דא אזא סארט וועג פון טראכטן אויף די וועלט, און אסאך מאל היינטיגע מענטשן ווייסן אפילו נישט וואס מ'רעדט ווען מ'זאגט דאס. אבער ס'איז געווען פאר אסאך צייט, פאר אסאך מענטשן, און פאר אסאך, און א גאנצע, איך האב געוואלט רעדן, נעכטן האב איך גערעדט א גאנצע עיון אפשר צו צו אונז זענען די מענטשן אדער יענע מענטשן, איך ווייס נישט. אנדערע ווערטער וועלכע באדע-פארט קאטעגאריע איז אמת'דיג. אבער ס'איז דא מענטשן וואס זיי, פאר זיי איז דא. ס'איז א מחלוקת, מ'קען עס רופן א מעטאפיזישע מחלוקת, ס'נישט קיין מחלוקת פון אמונה, עיקרי אמונה, ס'איז א מחלוקת פון מעטאפיזיקס, פיור מעטאפיזיקס, וואט קיינד אוו טינגס עקזיסט, דעטס וואט מעטאפיזיקס אין די אין די ריעל סענס עסקס, רייט? ס'דא אזא חכמה וואס הייסט מעטאפיזיקס, דער וויל וויסן נישט וואס עקזיסטירט, נאר וועלכע סארט זאכן עקזיסטירן, רייט? וואס מיינט צו עקזיסטירן? אויב לויט א מאטעריאליסטיק מעטאפיזיקס, עקזיסטירט נאר זאכן וואס מ'קען זען. דאס איז די טייטש, צו עקזיסטן מיענס טו בי עיבל טו בי סין, אר פעלט, אר מעזשערד ביי פיזיקס, וואטעווער. דעטס בעיסיקלי וואט איט מיענס. און דען איט בוילס דאון טו ביאינג עיבל טו בי. דאזענט עקזיסט? יא. נאובאדי סעיז דעט טאטס עקזיסט. נאובאדי טאט דעט טאטס עקזיסט. אוו קאורס. איט העפענס. איט דאזענט. דו ביסט א מאטעריאליסט. דאס איז מאטעריאליזם. דאס איז א מעטאפיזישע הנחה. דאס איז ווערי טריקי. פארוואס רעד איך וועגן דעם? דאס איז זייער טריקי ווייל אונז זענען. ווייל ס'איז שוין כמעט אויב ווער ס'וואוינט אין. ס'איז א מחלוקת, זעסט? וואס? רעדיא וועיווס דאונט עקזיסט. רעדיא וועיווס אר מעזשערעבל, סאו אין אדער ווארדס זיי אר סענסעבל. שור עקזיסט. בפשטות. דעט עקזיסט רייט? אוו קאורס איט עקזיסטס. עקזיסט דזשאסט לייק עניטינג עלס, ביקאוז איטס מעזשערעבל, דו קענסט זעהן אדער אויב נישט דאס, מען קען מעיין זיין, זיכער קען מען עס זעהן, אדער קודם כל מען קען עס זעהן אין די טעקניקל סענס, יו קוד ווען יו עווריטינג יו סי איז רעדיאו וועיווס, אין אדער ווארדס עלעקטראמעגנעטיק וועיווס, באט איך גיי נישט אריין. מחשבות עווענטשעלי וועלן אויך קענען ווערן דעטעקטעד. וואס? אקעי דאס, איין מינוט, איך גיי נישט אריין, אדער ס'קען זיין, ס'קען זיין, ס'קען זיין אז נישט. אין יור ברעין, אוו קאורס. מעיבי, דאס, נאו, באט דאס איז, דאס איז, איך וויל נישט. פילינגס קען מען זעהן אין די ברעין. ניין, מ'קען, אקעי, איך גיי נישט, ניין, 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 וואס מ'קען זעהן, לאמיר, לאמיר, לאמיר נישט רעדן צו מ'קען, אויב מ'וועט קענען, וועט מען קענען, איך וויל נישט, איך וויל נישט יעצט קומען זיך דינגען, דאס איז נאך א שאלה, אויב מ'וועט קענען, וועט מען קענען, ס'קען זיין אין פרינציפעל קען, איך ווייס נישט, דאס איז נאך א חקירה, באט איך רעד יעצט פלור מעטאפיזיקס, איך רעד נישט יעצט, יעצט פרעגסטו א סייענס שאלה, צו מ'קען עס זעהן אדער מ'קען עס נישט זעהן. גוטע שאלה, אפשר וועט מען עס קענען זעהן, אפשר מאכט עס בכלל נישט סענס צו זאגן אז מען קען עס זעהן, נאך א, דאס איז שוין פילאזאפיע. אבער ס'איז דא פארדעם א מעטאפיזיקעל קוועשאן, און מען קען עס פרעגן אזוי כמות שהיא, זענען די איינציגסטע זאכן וואס עקזיסטן ס'איז די סארט זאכן וואס מען קען זעהן, אדער איז דא זאכן וואס עקזיסטירן וואס זענען בכלל נישט סארט זאכן וואס מען קען זעהן, דו זאגסט אז מען גייט עס יא קענען זעהן, דאס דעמאלטס וועט זיין, וועט זיין א צווייטע זאך דאס איז א חילוק, איך רעד יעצט אין פרינציפעל, בעצם. אויב ס'איז דא אזא סארט זאך, לויט נאן-מאטעריאליסט פילאסאפיס, וויטש אר מאוסט פילאסאפיס עקטשעלי, ביז בערך דרייסיג פופציג יאר צוריק, אדער הונדרעט יאר צוריק וואטעווער, כ'ווייס נישט פונקטליך די היסטאריע, זייער אסאך. ס'איז מסתבר אז ס'איז דא זאכן וואס מ'קען נישט דעטעקטן פיזיש. רייט, באט דעטס נאט די סעים טינג. אקעי. באט דיס איז, באט איי טינק, איי טינק, איי טינק דעט דעט, רייט, איי טינק דעט דעטס אנלי האלף וועיס דער. קאוז דעטס סטיל טינקינג אין די סענס, אין אדער ווארדס ווי העוו דעט חוש, ריעלי, ריעלי די קוועשן איז איף ווי, קאוז ווי העוו דעט חוש, ווי העוו דעט חוש, איטס קאלד אינטעלעקט. יעצט די שאלה איז אויב דאס איז, מ'קען, מ'קען דעפיינען אויב מ'וויל, איך ווייס נישט אויב די מענטשן וואס קענען בעסער לערנען ווי מיר וועלן מסכים זיין, אבער איך מיין אז מ'קען דעפיינען די שאלה אויב אינטעלעקט איז א חוש. מעיקס סענס וואט איים סעינג? אין אדער ווארדס, ווי העוו סאמטינג קאלד א מיינד. כ'גיי נישט יעצט אריין מיינד און ברעין. דעטס די מיינד דעטס נאט די ברעין. ער האט א ברעין, איך ווייס נישט אויב ער האט א מיינד. אפשר יא, כ'ווייס נישט. יעצט כ'גיי נישט יעצט אריין. נא, איי מיין, איי דאנט מין א ברעין. איי מין, יו קוד טינק טינגס. אין אדער ווארדס, ווי קוד טאלק אבאוט קאנסעפטס. ווי קוד, כ'רעד נישט יעצט קאנשעסנעס, ניין. דאס איז נאך א זאך. ס'איז דא קאנסעפטס. אונז האבן קאנסעפטס אין די קאפ. וואס ביי דעפינישן, נישט פשט אז מ'גייט, מ'קען עס נישט זען. למשל, אגעין, די משל איז אלוועיס יוניווערסעלס. רייט? ס'איז דא א קאנסעפט. ענק ווייסן די קאנצעפט. פערדישקייט, אקעי? זייער א וויכטיגע קאנצעפט. פערדישקייט. פערדישקייט מיינט נישט ווער ס'פירט זיך ווי א פערד. ס'מיינט יא, אבער דעטס דזשאסט אלרעדי א פועל יוצא פון דעם וואס אין די שפראך האט דאס. ס'דא פערדן. פערדן קען מען זען, אקעי? יעדע איינער קען זען א פערד, א גרויסע פערד, א קליינע פערד. אויב ס'דא א זייער פיצי פערד, דארף א מייקראסקאופ. אויב מ'וועט מארגן דיסקאווערן נאך א מייקראסקאופ. ס'איז דאך אלץ זאכן וואס מ'קען זען. אין אדער ווארדס מאטעריאל טינגס אר סיעבל טינגס, סענסעבל טינגס. ס'דא פערדישקייט. אין אנדערע סענס, אלע פערדן. חוץ פון דעם וואס זיי זענען די אלע זאכן, זיי, מ'קען נישט זאגן זיי שעירן עפעס, זיי זענען פערדן. אין אנדערע ווערטער, זיי, זיי, כ'רעד נישט יעצט אין וועלכע סענס ס'עקזיסט, אבער עטליסט ס'מאכט סענס צו טראכטן פון די קאנצעפט פערד, נישט פון די פערד וואס מ'טרעפט, ר' פערד, נאר פערדישקייט, נישט פון ר' מענטש, נישט פון ר' אדם, נאר פון אדם, יא, מיסטער אדם הראשון, ניין, אדם, דער מענטש, דער כלל, די מין, מ'רופט עס די קיינד, אר די, ענד סאו אן. ענד דעטס סאמטינג דעט ווי קען אנלי טינק אבאוט, איטס נאט פאסיבל טו סי ביי דעפינישן, מען קען נאר זען, ווייל מיר זעען דאך טאקע פון דעם זען מאכן אונז מ'קען עס רופן א הכללה, רייט, אונז מאכן א עבסטרעקשן און זאגן ס'דא אזא זאך פערדישקייט, יעצט מ'קען אפילו סאמטיימס רעדן פון א פערד וואס איז אביסל ווייניגער פערדיש, וויטש איז סאונדס ווערי וויערד, אדער א מענטש וואס איז ווייניגער, אונז זאגן, אונז האבן די שפראך, ביי די וועי דאס ממש דיס לענגוויטש קאמס סטרעיט פראם דיס אריסטאטל, אונז זאגן אז א מענטש איז נישט מענטש, וואס פירט זיך נישט ווי קיין מענטש, יא? וואס הייסט איך פיר, מיין יונגל פרעגט מיך אלעמאל, וואס הייסט איך פיר זיך נישט ווי א מענטש, איך בין א מענטש! ניין ניין דו ביסט נישט א מענטש, דו ביסט א שטיקל מענטש, אויב די מעטאפיזיקס רעדן אונז יעצט, אבער דו דארפסט ווערן א מענטש, רייט? סאו ס'דא א זאך וואס הייסט זיין א מענטש, דאס רעדט זיך פון הנהגה, פון מידות, אור, שכל און אזוי ווייטער. די זעלבע זאך איז דא פערדישקייט, מ'קען זאגן אז א פערד מיט דריי פיס איז אביסל ווייניגער פערד, ווייל די איידיעל פערד האט פיר פיס, איי וואס הייסט די, ווי האסטו באקומען די איידיע פון איידיעל פערד, וואט דאס איט איווען מין, דאזענט מין, איטס נאט סאמטינג דעט יו קען סי. מען קען עס טרייען, ס'איז נישט דא קיין גוטע וועג, אנדערע וועג, יו קען דיפיין איט אוועי, יו קען סעי איט טאקע דאזענט עקזיסט, דאס איז איין זאך וואס מען קען זאגן, אבער מען קען נישט זאגן אז ס'עקזיסט און מען קען עס זען, ווייל ס'איז נישט א קיינד אוו זאך וואס מען קען זען, דעטס די בעיסיק, מאסט בעיסיק עקזעמפל ווער וויל סטארט אנדערסטענדינג טינגס דעט קענט בי סין, איך ווייס, דאס איז בעיסיק מעטאפיזיקס. שטימט וואס איך זאג? ניין. מסתמא, באט אונז פארשטייען מיר. איך בין דו פארשטייסט אז ס'מאכט סענס צו טראכטן וועגן פערד, ס'איז נישט משוגע אז איינער זאגט אזא זאך פערדישקייט ביסיידס פון פערד. יעצט, דו קענסט זאגן אז ס'איז טאקע נישט דא אין די עולם הפערדיש, נישט דא קיין שום עולם אדער אפילו נישט אויף די וועלט, נישט דא עפעס א זאך וואס הייסט פערדישקייט. דעטס א גוד, דעטס א ריעלי א קוועשן, באט עטליסט איים שאוינג יו איף דעט טינג עקזיסטס, נאט, איים נאט סעינג דעט דעט איט דאז. דעט איט דאז, דאס איז טאקע א מחלוקת, אפשר דארף, אפשר דארף, פעלט נישט אויס צו זאגן אז א זאך עקזיסט. פערדישקייט. ס'עקזיסט פערדישקייט? אדער עס עקזיסט נאר פערד. דאס איז א גרויסע מחלוקת הפוסקים זייט די צייטן פון פארעווער בעיסיקלי אין דיפרענט אלמאסט אלל מחלוקת'ן בויל דאון טו דיס אין סאם סענס. וואס הייסט איף איט עקזיסט? איף איט עקזיסט פיזיקלי? נאו! יו סי? ווען יו סעי עקזיסט יו סעי די ווארד פיזיקלי. וואס א שייכות האט פיזיקלי מיט עקזיסט? Physically איז איין וועג וויאזוי מ'קען exist ן. No, if you asking if it's a true concept for this. No, if it exists not physically. That's all. דאס דאס איך try זיך צו ווייזן. אונז זענען זיי אונז זענען מאשינען און דאס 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 איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל איך וועל דיך נאר ענדיגן מיין נקודה. וואס איך זאגן. דאס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך ווייל אונז זענען דאך אלע געבוירן אין בארא פארק. איך ווייס נישט אין בארא פארק אדער אין המכונה בארא פארק. און אין בארא פארק זענען אלע ערליכע אידן. אין אנדערע ווערטער, אלע גלייבן אין זאכן וואס מ'קען, זענען נישט פיזיש. און איך זאג דיך exist, זאגסטו exist physically? נישט נאר דו, קענסט זאגן אז דו ביסט נעבעך, אבער יעדע איינער, איך מיין, איך מיין אז גאנץ בארא פארק בעצם react אזוי. איך מיין אפשר דא, איך ווייס נישט אפילו אויב טודרוס זילבער react אנדערש, מסופק. אבער איך מיין אז יעדע איינער react אזוי, און דאס מיינט אז דו האסט שוין אנגענומען א געוויסע מעטאפיזיק וואס מאכט זייער שווער צו רעדן עפעס אנדערש. וואס איז די קאנצעפט פון פערדליכקייט אנדערש ווי די קאנצעפט פון פון love, פון אמת, פון פון. Not really different. Not really different, but when I say love you might start, כ'האב דאס נאר גענוצט פאר א דוגמא ווייל איך ווייז דיך אז אפילו על הצד ס' exist, exist עס זיכער נישט אין א גוף, ווייל love וועסט מיר זאגן, love just means neuron in your brain. Does truth exist? Yeah, truth is a concept. As a concept איז exist? Yeah. Yeah not as a word exist, as has a meaning. True, it's a good question what truth means. It exist. So I say exist. What does it even mean to exist? Semantics over here? Like ווי קומט אריין די ווארט ניין ניין. Truth exists. Exactly, דאס איז נישט semantics, דאס איז מעטאפיזיק, אין אנדערע ווערטער metaphysics meaning the science of, אזוי ווי אריסטאטל זאגט, the science of being, the science of existence. איך ווייס נישט, דו דארפסט זיך ברענגען א ראיה, איך ווייס ס'איז זייער שווער צו ברענגען א ראיה אויף להיפך, אויף די ראיה איז pro ווייס איך, מ'קען זי אויפשלאגן. נישט existing exists? That's a very serious question by the way, that that according to Aristotle it sort of does, but in some complicated ways, און Parmenides said it doesn't exist און פון דעם קומט ארויס גאנץ, קיצור דאס איז א very serious question, that's why I told you philosophers are the people that take these most basic questions and they go crazy with them, 'cause normal people but ס'איז וויכטיג, איך זאג דאס נישט ווייל איך וויל פארקויפן אז מ'זאל זיין פילאזאפן וואס care ן וועגן אזעלכע arcane questions, but because. That's one reason, I do think that, but מער פראקטיש איז דאס פאר מיך וואס איך פארקויף דא איז אז מען זאל אויפהערן צו גלייבן באמונה פשוטה די basic metaphysics וואס זענען צוגעוואוינט צו. און דאס איז why I call it very tricky or very pernicious, it's ממש like מען רעדט אין זיין אזויפיל זאכן אז דו גייסט אין חדר און דו גייסט אין, איך מיין אז אפילו אין בארא פארק, און ביי דיך exist מיט physically exist are basically the same thing said twice. אזוי זאגט יואלי, יא? Exist mean physically exist? ניין, עס איז צוויי ווערטער, right? Two different things. יעצט, און אונז זענען צוגעוואוינט צו טראכטן. And if you actually read the history of philosophy or any any intellectual history you'll find out that ס'הייבט זיך נישט אן. ס'איז נישט נאר ס'הייבט זיך נישט אן, איך I like to argue about which is the simplest, וואס איז די הנחה ראשונה און וואס איז די אויבער חכמה, איך ווייס נישט. אבער ס'איז זיכער בכלל נישט. ברור, און ס'איז זיכער בכלל נישט, ס'איז זיכער נישט מוסכם, אין אנדערע ווערטער ס'איז זיכער געווען טויזענטער יארן פון מענטשן וואס ביי זיי איז געווען פשוט אז ס'איז דא צוויי סארט existing, ס'איז דא at least צוויי סארט, אבער מ'קען זאגן צוויי סארט, ס'איז דא bodily existence און נישט bodily, זאגסט דאך אז גאט איז נישט קיין גוף, רבונו של עולם, if God, things that not a body don't exist, then you don't believe in that God, right? Basic, basic ABC, right? און אלע אידן וואס גייען ארום זאגן אז גאט איז נישט קיין גוף, אין אנדערע ווערטער זיי claim to believe. Before you have to, this what I'm trying to say, before you believe that God is not a body, you have to believe that there are things that are not body, in principle, right? יעצט צו גאט איז די איינציגסטע אזא זאך, עס איז אויך דא מלאכים, און אזוי ווייטער. גאט איז נישט קיין body מיינט נישט אז ער exist נישט, עס איז נישט קיין physical form of a body, ס'קען זיין גאט איז עפעס כ'ווייס נישט א octopus shape, דאס איז וואס ס'מיינט. דאס וואס ס'מיינט? Okay, אויב ס'מיינט דאס דעמאלטס אין הכי נמי, אין הכי נמי, דאס איז דאס איז. Doesn't say no shape, it says not a body. No body, body doesn't mean when they say when they say no, so just ס'איז יא ס'איז יא, but when they say body when they when די רמב"ם says body he actually means he actually means the abstract sense of body, doesn't mean body as in as in צוויי הענט און צוויי פיס, ס'קען זיין, איך זאג נישט אז ס'איז נישט דא אזא שיטה, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט די אייבערשטער איז א פייער, ער איז נישט קיין, okay, מ'קען אזוי זאגן, אבער די ווען. Physically exist is just that two words that a lot of times people combine two words like somebody say material key material issue it doesn't mean different things. און אין דיין ביזנעס מיינט עס נישט אנדערע זאכן, אבער אין פילאזאפיע מיינט עס יא אנדערע זאכן, והא ראיה, that's what I'm saying, so if people that believe that God is not a body, they, or that the soul is not a body, רבונו של עולם, וועגן דעם רעדן זיי דאך וועגן די soul היינט, יא? פאר מיר ווילן בכלל רעדן וועגן דעם דארף מען בכלל מסכים זיין אז ס'איז דא at least אזא אזא צד, כ'ווייס נישט צו ס'איז ריכטיג אדער נישט, again, דאס איז דאך נאך א גאנצע שמועס, but that's what I'm, that's why I'm saying, we are very used to, and this is like you have to be woke, ווייסט מיינט woke? כ'האב זייער ליב די ווארט woke, ווייל woke מיינט אז אלע אנדערע מענטשן שלאפן. דו ביסט, וואס איז די משל יא? איך האב שוין גערעדט דא די משל אמאל. זייער א גוטע משל, הגם ס'איז נישט grammatical און אזוי ווייטער. אבער די משל איז דאך אז אויב א מענטש, און איך נעם נישט קיין צדדים אין פאליטיק, איך זאג נאר אלס א משל, הגם, אויב א מענטש איז איז נאאיוו, יא, וואקסט אויף אין. אין די משל פון די חזון, וואקסט אויף אין אמעריקע, אין אמעריקע איז דאך אלע איז דאך דא פיר לאוס, יא? יעדע איינער וואס וויל קען מצליח זיין, וכהנה וכהנה, רייט? נישטא קיין שום, אזוי איז די אפיציעלע אידעאלאגיע, די אמעריקאנער אידעאלאגיע זאגט דאס, יא? קומט דער אויבער חכם, דער וואוק מענטש, ער וועקט דיך אויף, ער זאגט קום הער, דו שלאפסט, יא ס'איז אמת, טעארעטיש איז יעדער איינער גלייך, באט דו פארגעסט אז דער געזעץ וואס איז ממש, ווייסט ווי אזוי ווי די ווערטל גייט אז די לאו אין איטס אין איטס גרעיט מעדזשעסטי איקוועלי דיסאלאוס די פור ענד די ריטש טו סליפ אנדער די ברידזש, רייט? ס'איז מורא'דיג גלייך, קיינער טאר נישט שלאפן אונטער די בריק, למעשה וועם שטערט דער געזעץ? נאר פאר איין מענטש, יא? סאו ס'איז דא לויט די טענות, לפי טענת הוואוק, אבער דאס מיינט אז זיי זאגן די ווארט וואוק, ס'איז זייער א גוטע ווארט, איך מיין. הגם מענטשן האבן עס פיינט ווייל ס'מיינט נאך אסאך זאכן, אבער די יסוד מיין איך האט דאס דאס געמיינט, אז דו כאפסט, דו וועקסט זיך אויף און דו כאפסט איך בין געווען פארשלאפן. נישט אז מחולק אויף די איידיע פון איקוואליטי און אזוי ווייטער, אבער כ'בין מחולק אויף דעם אז מאיזושהי סיבה פונקט איז אויסגעקומען מיט מורא'דיג פעיר לאוס אז ווער ס'איז א ווער ס'האט א געוויסע קאלער קען נישט באקומען קיין מארגעדזש. נישט חס ושלום, נישט מיינט נישט, פארשטייסט? מוז מען הייבן זיך כאפן אז מ'מיינט יא, פארשטייסט? מ'מיינט יא, ס'איז נישט, דאס איז דאס איז די נקודה. סאו, וואט דו איי סעי? אין די סעים אין די סעים סענס, אין אנאלאגיעס, אין די זעלבע אין א ענליכע וועג, דארף מען אביסל זיין וואוק, און דעטס וואט די ריעל דזשאב אוו די, פארוואס זאג איך אז דאס פארקויף איך? דאס וויל קיינער נישט קויפן, אבער דאס איז איין זאך וואס איך פארקויף, אז אז מ'זאל אז דאס וואס אונז ביז זייער זיכער, רוב סאך מענטשן, בפרט מענטשן וואס האלטן זיך ראציאנאל, ווער ס'האלט זיך, ווער ס'וויל בכלל נישט טראכטן, דאך נישט, דאך אנדערע דארפן. פאר אנדערע זאכן טון. אבער די מענטשן וואס האלטן זיך יא זיי טראכטן, און איך רעד דאך מיט זיי א גאנצע צייט, דעי יו דעי מאסט אוו דעם הייבן נישט אן צו זיין גענוג גרויסע כופרים. דאס איז די נקודה. זייער אסאך מענטשן האלטן זיך גרויסע כופרים, אבער וואס גרויסע חכם האט געכאפט אז די רבי'ס ברודער איז נאך אזא רבי ווי די רבי. גרויסע חכם. ממש עמעזינג. אבער עס איז מיר נישט איינגעפאלן, ביי די וועי דאס איז אלסאו א גוד משל, עס איז מיר נישט איינגעפאלן, למשל, איך קען דאך אזעלכע מענטשן אויך, עס איז מיר נישט איינגעפאלן, אז די גאנצע מושג רבי איז לאו דווקא, איך מיין צו זאגן, דא איך קען דאך אזויפיל אזעלכע מענטשן, איך ווייס נישט פארוואס איך רעד, איך מיין נישט די גארנישט, אבער יא עס איז דא אסאך אידן וואס איז אינגאנצן מחולק מיט זיין רבי, א גרויסע אפיקורס, פארוואס איז ער אפיקורס? ווייל ער האט געכאפט אז. אז ווען די בעל שם טוב האט מייסד געווען די ענין אז יעדער זאל האבן א רבי, וויטש וואוד נעווער העפענד, אבער די מענטש האט נישט געכאפט אז דעם האט ער נישט געמיינט צו זאגן אז יעדער איינער מוז. העפענד אר וואוד נעווער העפענד? איט נעווער העפענד, די בעל שם דעט פערסאן נעווער מעיד דיס רול, יו נאו, איט העפענד באט נאט ביי דעט פערסאן, באט ער האט נישט געמיינט צו זאגן אז יעדער איינער מוז לעולם דוד שיקן די קינדער צו די מוסד וואס שטייט בנשיאות כבוד קדושת ווייל זיין טאטע האט עס געהייסן, נישט דאס געמיינט, ער האט דאס געכאפט, יא. מורא'דיגן אפיקורס, און היוצא לנו מזה אז מ'קען אויך פארן צום לעלוב'ער רבי און עס וועט גארנישט געשען, יא? און אבער עס פאלט אים נישט איין אז ער איז נאך מורא'דיג, ער נוצט נאך די זעלבע זאכן וואס מ'האט אים מסביר געווען, ס'דא א זאך א רבי, און א רבי דארף מען דינען, און מ'דארף און אזוי ווייטער, אפשר דארף מען טאקע ביי די, איך זאג נישט אפילו וואס מ'דארף, אז מ'דארף יא אדער מ'דארף נישט, איך זאג עס נאר אלס א משל, איך האלט דאך אז מ'דארף טאקע, שאלה ווער איז דער רבי, אבער. דער מענטש כאפט דאס נישט, און ממילא גייט ער אסאך מאל, איך מיין נישט אז מען דארף טאקע, מען דארף טאקע אבער אין די ריכטיגע וועג, יא, דארף דאך זיין פון די יושבים לפני חכמים וואס זענען האבן א נפה, ריין? אבער ער כאפט נישט דאס, ער מיינט, ער מיינט אז די, מיר רעדן שוין אסאך, און ממילא ווען ער גייט צו די נייע רבי וואס ער כאפט, ער איז אפיקורס, כאפט אז יענער איז יא, דינט ער, דינט ער די זעלבע עבודה זרה, נאר מיט א נייע נאמען. און וואס האסטו אויפגעטון? גארנישט, ווייל האסט נישט, האסט דיך נישט אויפגעוועקט גענוג טיף. האסט דיך נישט גוט גענוג אויפגעוועקט. דו האסט דיך אויפגעוועקט פון די לעוועל זירא, לעוועל וואן, זירא פוינט פייוו, אז דער רבי מיינט מען נישט. אבער האסט דיך נישט אויפגעוועקט אז די ווארט רבי מיינט נישט וואס דו מיינסט אז די ווארט רבי מיינט. פארשטייסט? סאו, דו ווילסט גיין אלל די וועי? נמשל איז, נמשל איז מ'דארף גיין אלל די וועי. אלעס. אויב מ'גייט נישט אלל די וועי איז א שאד די צייט. משוגע געווען אזוי. איין מינוט, משוגע געווען, אה, דעמאלטס וועט מען מטפל זיין אין דעם, ס'איז א גרויסע פראבלעם, א גרויסע פראבלעם, מ'זאל נישט משוגע ווערן, איך בין מסכים, מ'דארף נעמען קעיר פון די פראבלעם פון משוגע ווערן, ברוך השם, מענטשן ווערן משוגע אויך נאר פון כאפן אז דער רבי'ס ברודער, איך מיין צו זאגן, האנדרעט פערסענט, האנדרעט פערסענט, איך רעד יעצט פון טראכטן, איך רעד נישט יעצט פון טון, פון דעם, פון דעם זענען אונז בית מדרש למחשבה, נישט בית מדרש למעשה, בית מדרש למעשה איז א אנדערע ענין. למעשה איז א אנדערע ענין. למעשה, איך מיין גראדע אז מחשבה איז מסדר די מעשה, באט דאס דארף, דאס איז, דער העז טו העוו א האול פראסעס אוו געטינג דער. אבער אין די מחשבה, און איך זאג דאס ווייל איך קוק עס אן, אפשר בין איך נישט גערעכט, אבער איך קוק עס אן משונה'דיג נאאיוו, פארשטייסט? גרויסע, גרויסע דזשיניעס האסט אויסגעפיגערט אז, און אסאך פון די גרויסע דזשיניעסעס טורן אפ איווען אוט איווען מאר סטופיד דען די פיפל, דען די פירסט לעוועל. פארוואס? ווייל די, א נארמאלע. א נארמאלע וויזשניצער חסיד, כ'ווייס נישט אלע, א נארמאלע וויזשניצער חסיד איז נישט עכט זיכער אז דער וויזשניצער רבי איז די צדיק הדור. ער ווייסט אז זיין מנהג איז צו גלייבן אז דער וויזשניצער רבי איז צדיק הדור, און אלע וויזשניצער חסידים האבן דעם מנהג, און דער רבי גלייבט עס אויך ווייל ס'איז זיין מנהג און אזוי ווייטער, אבער. און קיינער איז נישט עכט זיכער אויב ער גלייבט עס אליינס, יא? די היינטיגע, די אלטע זענען אלע געגלייבט. ענק ווייסן דאך די מעשה, ס'איז געווען א איד, ביי די וועי ס'איז א גוט, איך וויל נישט זאגן די שמועס, דאס איז זשי זאק'ס שמועס, אבער ווייסט ס'איז געווען א, ס'איז געווען א איד, ער האלט אין איין שלעפן זיין חבר צו גיין צו די רבי, יא? אונזערע אלע שיעורים זענען וועגן וועלכן וועגן חסידות, ענק האבן זיך געמיינט, און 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 יענער האט אים געזאגט, יענער געווען א צווייטער חסיד, זאגט וואס דארף איך קומען צו דיין רבי? סאו יענער האט אים מסביר געווען, לכאורה יעדער חסיד וואלט געדארפט זיין ווילן זיין רבי זאל זיין קלענער, אמת? ווייל ווי ווייניגער מענטשן און קען מען דאך זיין נענטער, מען קען מער מקבל זיין און זיך דרייען אזוי ווייטער. יא, איז פארוואס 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 האסטו א נגיעה פארקערט? בית רבינו. אלא מאי די פשט איז אזוי, דו גלייבסט נישט אין די רבי. דו יעדע מאל נאך א מענטש, עקזעקטלי, יעדע מענטש וואס קומט, נאך איינער גלייבט, אפשר טאקע, אפשר טאקע. סאו דו ביסט די גרעסטע אפיקורס, ווען דו וואלסט געגלייבט וואלסטו געווען העפי ווי ווייניגער מענטש, וויבאלד דו גלייבסט נישט, אין אנדערע ווערטער איטס קאלד. סעקאנד הענד בעליף, רייט? אזוי סעקאנד הענד סמאוק. דו גלייבט אסאך ווייל מ'האפט אז די צווייטע גלייבט, און אזוי ווייטער, און ס'איז א גאנצע סירקל, די רבי גלייבט נישט און האלט האפט אז די חסידים גלייבן, און די חסידים גלייבן אז, סאו קיין, למעשה קיינער גלייבט נישט, און יעדער האפט אז די צווייטע גלייבט. שוין, אבער וואס וואס איז די נמשל פון דעס? כ'ווייס נישט ווי אזוי כ'בין אנגעקומען צו די נקודה. ס'האט נישט צוטון מיט גארנישט. און די נמשל איז אז סאו די, אה, וואס איך האב געמיינט צו זאגן אז סאו נארמאלע מענטשן עטליסט דער נאט קרעזי. די האפן זיי, ער זעהט זיך אז ער שלעפט נאך מענטשן ווייל ער האפט אז יענער, ס'דא איינער וואס שלעפט מענטשן ווייל ער וויל טאקע, איך ווייס, אויפטוהן פאר יענעם, איי דאנט נאו, מעיבי דערס אנאדער וועי טו בי א מישענערי, באט מאסט פיפל אר לייק דיס. אבער, נו, וואס זאג איך? אבער דער וואס, דער וואס עס ווערט אויפגעקלערט. אה, איז דער וואס ווערט אויפגעקלערט אסאך מאל, זיין פראבלעם איז, ער האט שוין א אמת'דיגע רבי, פארשטייסט? ער האט שוין א אמת'דיגע רבי. און זעלבע זאך אין אסאך זאכן, פארשטייסט? ער האט, ער טראכט דאך גראד. און איך טראכט, טרעף דיך מיט מענטשן אזוי, ווייסט, וואס הייסט, עס איז דא נאר איין וועג פון טראכטן גראד, איך טראכט פשוט פון, פון, פון פירסט פרינציפלס ווי מען רופט עס, און ס'קומט אויס אז מען דארף כך וכך, און איך קוק אויף אים, וועלכע פירסט פרינציפלס, וואס דיך, וואס דיך די ערשטע טאג האסט אנגעהויבן צו טראכטן, אנדערע ווערטער, יא, ביסט אמת, דו ביסט אסאך בעסער פון אסאך אנדערע מענטשן, האסט אנגעהויבן צו טראכטן, סאו וואס געשעהט, א מענטש טראכט איין טאג, ער האט געטראכט עפעס, א טאט, אקעי, יעצט די טאט איז געווארן די יסוד היסודות, און די נעקסטע האסט נישט געטראכט נאך איין טאג, האסט געטראכט נאך איין טאג, וואלסטו געהאט נאך א מחשבה, וואס איז אפשר סותר די ערשטע מחשבה. יעצט דארף מען שוין איינמאל אויספיגערן וועלכע איז די וועלכע איז די ריכטיגע מחשבה. אבער די די וויאזוי הייסט עס? די די דאס איז די פראבלעם פון נישט זיין גענוג א גרויסע אפיקורס, דאס מיין איך צו זאגן. ממילא פארוואס מען ווערט א גרעסערע טיפש, צו זיין א מאמין פשוט איז וואלסט קיין נאך זירא מאל געטראכט איז מילא, אבער נאר צו טראכטן איין מאל איז מער דעינדזשערעס ווי צו טראכטן זירא מאל. דאס איז די נקודה. עקזעקטלי. סאו, ממילא איז זייער וויכטיג, און דאס איז עקטשעלי ווערי ווערי ווערי, איך ווייס נישט קיין אנדערע חכמה וואס איז מטפל אין דעם כמעט חוץ פון פילאזאפיע. סאטמאר רב האט געזאגט אז דער רמב ם שרייבט אין מורה אין הקדמה אז וואס? ער קען באשטיין איין נאר איין, וויאזוי וויאזוי האט ער געזאגט רצון רב יעשה, רבנים האבן ארויסגעגעבן איסורים אויף די מורה, ס'איז המון עם פאלק, דער חכם ווייסט דאך אז מ'קען זיך אויסלאכן. איז לערנט עס. סאו סאו דעם די אלע אינטערמידיעט מענטשן וואס ווערן דערשראקן פון די איסור, פאר זיי וואלט עס געווען א סכנה, אזוי ווי דו זאגסט, יא? ער האט געלערנט מורה, ער איז געווארן געווארן. יא, יא, איטס איט ווארקס, איטס און נישט נאר דעם, די רמב ם אליינס האלט אז מ'וואלט נישט, האלט טאקע אז מ'טאר עס נישט לערנען פאר יעדער. איז טאקע א סכנה. אויב אפגעברענט ווערט. גאוינג האלף וועי איז א סכנה, דעטס די גאוינג האלף וועי, קאוז איט גאוס אנלי האלף וועי. מיר האבן געזאגט די ערשטע שיר פון די סעדיש האב איך געברענגט א ווארט פון די רבי דוד כהן דער נזיר, ער האט געזאגט אז ס'שטייט הציץ ונפקע אז איינער בליקט אריין ווערט ער נפקע, מ'דארף לערנען וואס הייסט די בליקן? פארשטייסט? יא, סאו דעטס דעטס וויי אין די פילאסעפי דעטס וויי איי גאו אלל די וועי, און ווען מ'גייט אלל די וועי דעמאלטס הייבט מען אן צו פארשטיין אזוי ס'איז דא אזא אזא ווערטל אז דער וואס טראכט אביסל ווערט אן אפיקורס און דער וואס טראכט אסאך ווערט א מאמין. איך דענק נישט פון וועמען, עפעס עפעס אזא סארט נקודה. איך ווייס נישט מיט א מאמין אבער ווערט ווייניגער זיכער אין זיין אין זיין אפיקורסות אין זיין מחשבה בעליף אנטי פארשטייסט זיין זיין נישט דער רבי איז נישט. מ'דארף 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 צוריק אנצינדן די לייט. מ'דארף מ'דארף זיין אביסל קלוגער פון דעם, דאס איז די נקודה. מ'דארף זיין אביסל קלוגער פון דעם און די מעין טינג, די עיקר, וואס איך גיי, איך טריי צו גיין ביז, אפשר איז דא נאך טיפערע לעוועלס, אבער איך טריי צו גיין ביז די ענד, און דאס רופן אונז לעוועל וואן, אר בעיסיק מעטאפיזיקס, ווי מ'דארף קודם וויסן אז אין די הנחות וואס אונז האבן וועגן וועלכע סארט זאכן קענען עקזיסטן, וועגן וועלכע סארט וועגן, וועלכע סארט עקספלענעישאנס אר עקספלענעישאנס, די מאוסט בעיסיק טינג, נישט. צי די עקספלענעישן איז אמת, דאס איז איזי לעוועל, דעטס חדר לעוועל, אבער די עכטע לעוועל איז וועלכע סארט זאכן עקזיסטירן אדער וועלכע סארט עקספלענעישאנס קענען בכלל ארבעטן אדער וועלכע סארט קשיות זענען בכלל קשיות און אזוי ווייטער, און דאס איז דארף זייער פראבלעמאטיש צו רעדן וועגן, קודם כל ווייל רוב מענטשן זענען זייער זיכער אז זייער אז זיי זענען נישט קאנפיוזד. עס האט א ספק צו דער רבינו תם איז גערעכט אדער רשי איז גערעכט, אבער האט נישט קיין ספק וואס די זין איז, יא? אבער ס'איז עכט א ספק. נישט אזוי פשוט. אדער וואן לעוועל ביהיינד דעט. און די זעלבע זאך איז ער האט א ספק צו איז דא נפש רוח נשמה חיה נאכדעם אדער פארדעם, אבער אויב ס'איז דא א נשמה און ווי גייט די נשמה פאר ס'איז געבוירן און נאך ס'איז געבוירן, דאס איז אלס זאכן וואס זענען גאנץ גרינג צו רעדן וועגן. אבער און מען קען נאך האבן א מחלוקת, עס קען איינער זאגן אונז פירן זיך אזוי און די הלכה און די מנהג איז אזוי און די הכרעה איז אזוי און אזוי ווייטער. און באט מאסט אוו די טיים פיפל דאנט ריעלייז דעט אלל אוו דיס העפענס אין א לענגוויטש. און ס'געשעט אין א לענגוויטש און מען כאפט נישט, אדער אין א בעיסיק מעטאפיזיקל ווארלד פיקטשער, און מען כאפט נישט אז ס'איז זייער שווער זיך ארויסצוזען פון די אייגענע פון די אייגענע שפראך אדער פון די אייגענע הרגלים אדער חינוך. און די עיקר די פאני טינג וואס איך טראכט איז אז די חינוך באקומט מען נישט אין חדר. איך ווייס נישט פון ווי מען באקומט עס. דארף זיך מוטשענען פון ווי מען באקומט עס. מען באקומט, איך מיין אז מען באקומט עס פון די פון די אווירה דאמעריקע אדער עפעס אזוי. ס'איז סאמטינג אין די עיר. ניין ווען איך זאג אין די עיר מיין איך סאמטינג דעטס ווערי הארד טו פיינד וועיר, קאוז איטס נאט, פאר דאס וואס איך גיי, דאס וואס איך זאג, איך האב מיין מחלוקת וועגן דעם, אנדערע מענטשן נעכטן האבן זיך געדינגען מיט מיך. איך מיין אז רוב מענטשן סיי אין בארא פארק אין וויליאמסבורג אין קרית יואל אין סקווער אלע זענען מאטעריאליסטס. כמעט קיינער פון זיי גלייבט נישט עכט אז ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט באדיס. זיי גלייבן נישט עכט. זיי זאגן אז זיי גלייבן אין גאט און אזוי ווייטער, באט איך קען ברענגען ראיות אז זיי גלייבן נישט אין דעם. ווייל אזוי ווי דו זאגסט, דו הייבסט אן צו פרעגן צו עס עקזיסט, זאגט ער עס עקזיסט פיזיקלי, און דו זאגסט עס אויף ווייל דו קענסט צוויי ענגלישע ווערטער עקזיסט און פיזיקלי איז שוין עפעס, און ער ווייסט נישט, ער זאגט עס אין א אנדערע קאנפיוזד וועג וואס היוצא לנו מזה איף יו פוש איט טו די ענד יו וויל סי דעט דעטס וואט איט מינס. דעט הי איידענטיפייס עקזיסט וויט פיזיקלי עקזיסט. דעטס וואט איי טינק. כ'ווייס נישט און קען זיין מחולק מיט דיר. ער גלייבט אין רוחניות. ער גלייבט אבער איך וועל דיך מסביר זיין פארוואס מיין וויאזוי ווייס איך אז ער ווייסט נישט וואס ער רעדט. ווייל למשל איך וועל אים זאגן לאמיך אים. א עווערידזש איד גלייבט נישט אז נשמה איז. אוודאי גלייבט. נאו באט ער גלייבט אויך נישט אין א נשמה. אה אה פארוואס זאג איך אזוי? פארוואס זאג איך אזוי? פארוואס זאג איך אזוי? פארוואס זאג איך אזוי? עטליסט קודם כל פאר די טיש איז יעדער איינער מסכים, אמת? ווייל ווען איך הייב אן צו עפעס מסביר זיין, איים אלוועיס גאוינג טו העוו טו טריי, איף אנלעס איי קאנווינס יו דעט דיס האול טינג איז פעיק, איים גאנא העוו טו טריי טו קאנווינס יו אנדער מאטעריאליסט אסאמפשענס פאר די מאסט פארט. ביי די וועי אפילו די אלע מיינע חברים ווייסט א נשמה איז א פילינג, א נשמה איז א קאנשעסנעס, א נשמה איז א קאנצעפט, קאנשעסנעס איז נאכאלץ גערעדט אין די לעוועל ווייל. כ'קען נישט אריין אין די גאנצע שמועס, באט איטס בעיסיקלי די איין לאך וואס מ'קען טרעפן אין מאטעריאליזם. אקעי, אבער אויב מ'האט נישט די לאך דארף מען דאך שוין קומען צו דעם, קען דאך זאגן אסאך פשוט'ער. און איך מיין אז זיי מיינען פילינגס, מאסט אידן. אין די ענד ווען יו עסק אים וואט וואט וואטס אין היז מיינד ווען הי טינקס אוו דעט. און פילינגס אר אוו קאורס פריטי פיזיקל טינגס. עקזעקטלי. העכערקייט שבת. די פיש טעיסט בעסער. יא. כ'זאג נישט אז ס'איז א שלעכטע זאך, אבער דאס איז נישט דאס איז מאטעריאליסט. און רוב מענטשן, וואס? אזוי טייטש רשי אויף נשמה יתירה. יא, איך וויל, איך קען, יא יא, איך ווייס. רשי איז געווען א מאטעריאליסט. איך האב, דאס איז געווען לעצטע, דאס איז געווען, דאס איז געווען די שמועס לעצטע וואך, וואס איז געווען לעצטע וואך? דאס האבן מיר גערעדט לעצטע וואך, אז די טראדישענעל דזשודעאיזם דאזענט בעליוו אין סעפערעט סאולס. אדער נישט מדגיש דאס. געדענקסט? גערעדט וועגן דעם. ס'איז שווער. אבער וואס איך מיין צו זאגן, מ'קען עס זען אסאך אנדערע וועגן, איך ווייס נישט. כ'האב די עיקר וועג וואס איך מיין אז מ'קען עס זען, איז אויב איך וועל ברענגען מיין ספר וואס איך וויל לערנען, רב סעדיה גאון אין סקווערע שטעטל, כ'וועל זאגן קוק, וואס האלט ענק וואס האלטן ענק א נשמה איז? וואט קיינד אוו א טינג איז איט? זאגן א נשמה איז רוחניות, אקעי, וואט קיינד אוו רוחניות? גרין רוחניות, רויט רוחניות, פורפל רוחניות. רוחניות האט נאר איין האט נאר איין פלעיווער, אלעס אנדערש קומט אין אסאך אין אסאך פלעיווערס, נאר רוחניות קומט נאר אין איין פלעיווער. מ'קען זאגן מ'פארשטייט נישט און אז מ'פארשטייט נישט פארשטייט מען נישט. סאו פארשטייט נישט מיינט וויפיל די מענטשן קען מען גאנץ גוט מסביר זיין. עטליעסט מאטעמאטיקלי. א עווערידזש היימישע איד וואס האט קיינמאל נישט געטראכט, וואס ער ווייסט אז ס'דא רוחניות, איז פארקערט, ער גיבט אוועק פון זיך אז איינמאל ס'איז רוחניות איז ביאנד מיי אנדערסטענדינג ענד איטס אוט דער. ער פארשטייט עס אזוי, יא עקזעקטלי. ער פארשטייט עס אזוי ווי אונז פארשטייען מיר אז א פיש פארשטייט נישט אונז. סאו ער פארשטייט עס נישט. אין אנדערע ווערטער, סאו איך רעד דאך פון פארשטיין, איך רעד דאך נישט פון גלייבן, איך דארף דיך, ענק דארפן דאך נישט וויסן. איך, איך, מיך מיט גלייבן האב איך גארנישט איינגעלייגט, גלייבן קען מען גלייבן פון היינט, עס קאסט נישט קיין געלט, יא, גלייבן און צוזאגן און ליב האבן, האסט נישט קיין געלט, איך האב צוגעלייגט די גלייבן צו דאס, די זעלבע זאך. עס קאסט נישט קיין געלט, מען קען זאגן איך גלייב, סאו וואט, וואטס איט דו עניטינג. רעד איך יעצט פון פארשטיין, און דאס אז מען זאגט, ביי די וועי, דאס אז מען זאגט אז מען קען עס נישט פארשטיין, דאס אליינס קומט פון די זעלבע פראבלעם. ווייל די אלע מענטשן וואס זאגן, דו ביסט גערעכט, די נארמאלע אידן זאגן דאס א מין פשיטא, אונז פארשטייען עס נישט, אונז גלייבן. וויטש מיענס דעט יו דאנט בעליוו אין איט. יא עקזעקטלי אזוי שטעלט זיך. ביקאוז ביקאוז די אלע פילאזאפן די אלע גוים יא, אלל דיס גוים, דיס האול דיס גיי און אלל אוו היז קינדער און אייניקלעך און תלמידים וכיוצא תלמידים און אזוי ווייטער, זיי האבן קיין קיינער פון זיי האט נישט געזאגט אז מען דארף גלייבען אין די נשמה. פארוואס זאגסטו ער גלייבט? ער גרייט זיך מוסר נפש צו זיין. איין מינוט, איך רעד נישט יעצט פון מוסר נפש זיין, דעטס ען עקשאן. איך רעד צו ער גלייבט אין דעם. ניין, דאס איז נישט ווייל ער גלייבט עס, דאס צו ער גלייבט אין די, צו ער האלט, ווייסט וואס, צו ער האלט, צו ער האלט, טאמער נישט גייט ער ברענגען. צו ער האלט אז ס'מאכט סענס. נישט אז ער גלייבט עס. אקעי, איך וויל נישט, ניין ניין, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, אקעי, איך מיין א אנדערע סענס פון גלייבן, איך מיין, איך פארשטיי נישט, איך בין נישט זיכער אז ער גייט זיך מוסר נפש זיין, באט דעטס אנאדער דיסקאשען. אבער, אבער, אבער. אבער ער גייט זיך מוסר נפש זיין אויב זיין חבר גייט זיך מוסר נפש זיין אזוי ווי יענער מענטש וואס איז די זעלבע זאך. איך וויל זיין איך וויל זען ער זאל זיך מוסר נפש זיין ווען קיינער זעט נישט. לאמיר זיך רעדן. ווי לאנג מענטשן טוען וואס זייערע חברים טוען איז נישט קיין ראיה גארנישט. ווייסטו וואס איך קען נישט ברענגען איך קען ברענגען די ראיה. מיין שווער מיין שווער וואלט זיך מוסר נפש געווען. אקעי אקעי געטראפן געטראפן א איד ברוך השם. אפילו אויף א דאלער אויך. אלעס. האט אלעס אוועקגעגעבן פארן אייבערשטן. איך זאג ניין אבער ער גנב'עט נאך אלץ. איך זאג אלץ אבער. כ'מיין צו זאגן. דאס איז א זאך וואס נעמט זיך גנב'ענען. אקעי. איך זאג אלץ. ניין איך ווייס נישט אויב דאס איז א ראיה, איך ווייס נישט אויב דאס איז פעיר די סארט טענות. ער וואלט זיך מוסר נפש מען דארף געווען טראכטן ווען וועגן איינער דעם. לייגט א גאן צו זיין קינד און זאגט אים זאג מיר די אמת וואס דו האלטסט באמת, און ער ווייסט אז גאט וויל ער זאל זאגן די אמת ווייל נישט איז ער א רוצח, דעמאלטס וועט ער אים שוין נישט מוסר נפש זיין די קינד. יור מעיקינג יור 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 טרי לעוועלס ביהיינד מיי קאמפריהענשאן. די שטיקל תורה האב איך געכאפט. אויב ער זאגט אז גאט זאגט אז, וואס איך מיין צו זאגן איז א פשוטע זאך, וואס איך מיין צו זאגן איז א פשוטע זאך. די מענטשן, אויב ס'וואלט געווען, ס'איז דא אמונות אויף די וועלט, יא, ס'איז דא אמונות אויף די וועלט, אונז אלע פארשטייען אז ס'קען זיין אז די אידישע לאנד איז ארץ ישראל, ס'קען זיין ס'איז יוגאנדע, זענען ביידע לענדער וואס מ'קען, אונז ווייסן מער ווייניגער, אונז ווייסן, אין אנדערע ווערטער, אונז גלייבן אז ס'איז דא אזא זאך אז א קאנטרי באלאנגט צו א, כ'רעד נישט וואס באלאנגט צו, אז א קאנטרי באלאנגט צו א געוויסע פאלק, אונז גלייבן אלע אז ס'דא אזא זאך, איך ווייס, איך גלייב נישט אין דעם, אבער ענק אלע גלייבן אזא זאך, יא? מיינסט צו זאגן עס איז דא רוב מענטשן אקעי איך בין גערעכט. נישט פארט פון אונז, ביסט עפעס א אנדערע ענטיטי? אלעס איז פיזיקעל? אקעי איך מיין צו זאגן, און איך גלייב אויך אין די סענס אז איך פארשטיי וואס ער מיינט. איך ווער איך קוק נישט אויף דיך איך קען דיך משוגע מאכן זאגן זיין פילאזאפיש מאכט נישט קיין סענס. אבער איך באמת איך מאך זיך נאריש. איך גלייב אויך. אונז פארשטייען אז איינער זאגט. איך ווייס נישט וואס ס'מיינט, אבער אויב ס'דא עפעס וואס גלייבן, זאגט ער נאך די ווארט גלייבן. ניין ניין ניין, איך ווייס יא וואס ס'מיינט. איך ווייס וואס ס'מיינט. פאקטיש ווייס איך וואס ס'מיינט. ניין אבער ס'נישט קיין מאדנע זאך. איך ברענג א משל, ס'איז א סטופיד משל, עווריטינג איז פאליטיקל אין מיין משלים פאר סאם ריזען. אבער אבער יעדער פארשטייט וואס ס'מיינט. ארץ שלנו. נישט שלנו. מחלוקת, ס'באלאנגט פאר די אידן, ס'באלאנגט פאר די אראבערס. קיינער פון זיי קוקט נישט אויף דעם צווייטן מיט א מיט אזוי ווי אונז מיט אמונה פשוטה. קיינער פון זיי זאגט נישט אזוי אויף אן אמונה פשוטה. זיי אלע זאגן אז זיי גלייבן אין דעם כפשוטו. פארוואס? וועסטו אים פרעגן פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט זיי געגעבן. פארוואס? ווייל מיין זיידע האט דא געוואוינט. פארוואס? האט טויזענט תירוצים פארוואס. אבער איך רעד נישט אפילו פון די פארוואס, דעטס די דזשאסטיפיקעישאן. איט מעיקס סענס טו עווריוואן, דעי באוט אנדערסטענד איטש אדער. די אידן פארשטייען גאנץ גוט די אראבער, די אראבער פארשטייען גאנץ גוט, זיי זענען נאר מחולק ווער איז גערעכט. דאס איז א זייער גוטע מחלוקת, מ'דארף זיך שיסן אויף דעם. אזא וויכטיגע מחלוקת דארף זיך מוסר נפש. דאס וואט איים סעינג, מ'איז זיך מוסר נפש אויף די מחלוקת. ווער איז גערעכט? איטס ווערי, דעי קענט בי באוט. אקעי. מעיבי דעי קוד בי באוט. מיר פרעגן שמעון פרס. אקעי. אבער. אבער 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 אונז פארשטייען וואס ער מיינט, מה שאין כן ווען ווען ס'איז נישט דא היינט, ביי די וועי ס'נישט דא היינט קיין ש, כ'האב קיינמאל נישט געהערט, ס'איז אמאל געווען, דו נאו דעט די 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 איסטערן די וועסטערן טשורטש ספליט סופאוזדלי אווער די קוועשאן אוו איף דזשיזעס איז דזשיזעס ענד כ'ווייס נישט די פאדער ענד די סאן אר טו עסענסעס אין וואן פערסאן אר טו פערסאנס אין וואן עסענס, אקעי עפעס אזוי, נישט נישט פונקטליך אבער עפעס אזוי, נאו אלל אוו דיס ווארדס דאנט מעיק עני סענס טו אס. סאו אונז קענען זאגן א פשט, זיי האבן זיך עכט געווען פאליטיק און מ'האט גערעדט זאל זיין אזוי, אבער די עקסיוז האט געמאכט סענס צו זיי, יא? די גלח האט געזאגט רבותי די חברה זענען אפיקורסים, זיי זאגן אז ס'איז צוויי פערסאנס, נישט פערסאנס באדיס ווייל קיינער נישט רעדט נישט פון די באדי, צוויי פערסאנס אין איין די זעלבע עסענס, זיי זאגט ניין ס'איז די זעלבע עסענס פון אלע דריי, אקעי? ס'דא אזא זאך וואס הייסט עסענס, ס'דא אזא זאך וואס הייסט פערסאנס, זענען צוויי זאכן, דא וואס זאגן אז ס'איז נאר מיסטרענסלעישאן די גאנצע זאך, איך גיי נישט אפילו אריין, אבער דעט מעיד סענס דיס דיסקאשען. איט וואס א ריעל, און די צייטונגען האבן גערעדט וועגן דעם. די, מען האט מברר געווען, ס'איז געווען א קאונסיל דער, מען האט מחליט געווען אז ווער ס'האלט אנדערש איז א אפיקורס און קומט נישט אריין בית מדרש. איך האב נישט געהערט אין די לעצטע 600 יאר אז ס'זאל זיין אזא מחלוקת. איך האב געהערט אסאך מחלוקת'ן, פון וועם באלאנגט די בית מדרש, ווער איז די רייט רבי און אזוי ווייטער. איך האב נישט געהערט אז, יעצט אוודאי מענטשן זאגן אונז גלייבן אין די נשמה דו גלייבסט נישט, באט דעי דאנט ריעלי נאו, נאן אוו באוט סיידס דאנט נאו וואט דעי טאלקינג אבאוט. דעי דאנט נאו נאט אין די סענס אז ער גלייבט נישט, ער גלייבט, ער זאגט די ריכטיגע ווערטער יעדן טאג. אבער אויב איך וועל אנהייבן צו רעדן פון דעם וועט ער נישט וויסן, די ווערטער קלעבן נישט זיך צאם צום צעם, איך מיין איך האף אז איך אז איך בין קלאר וואס איך מיין, אדער נאך א משל וואס איך זאג אז פאר די אלע מענטשן וואס האבן געגלייבט אין דעם, דעטס וויי איים סעיאינג איט, אין די אולדען דעיס, און איף עקטשעלי איף יו ריעד קבלה ספרים איף יו ריעד חסידישע ספרים אלרעדי סטאפט בעליווינג אין איט, באט איף יו ריעד קבלה ספרים דעי אלל העוו ריעל סיריעס דיסקאשענס, האו מעני פארטס דאס די סאול העוו, ווי סאך חלקים, ס'דא נפש רוח נשמה, אה ס'דא אויך נפש דרוח, אקעי א נייע חידוש, דאס איז א ריעל טינג, איטס נאט לייק מ'קען זאגן וואס מ'וויל. אונז קוקן, אונז זענען א באנטש פון, אונז משפחה פון חסידים און אנדערע מענטשן האבן געליינט קבלה, זענען שוין, אה, מ'קען זאגן וואס מ'וויל, מ'קען נישט, די גאנצע איידיע פון מקובלים איז מ'קען נישט זאגן וואס מ'וויל, דארף דעסיידן, דא האט מען גאנצע מחלוקת, די זוהר זאגט אז דא, איך ווייס, דריי חלקים פון די נשמה, און א צווייטע ספר זאגט ס'דא פיר, דארף מיישב זיין. באט העז טו שטים וויט סאמטינג רייט? ס'איז נישט סתם פילינגס אדער קאנצעפטס וואס מ'קען. איך גיי נישט אריין, אבער עטליסט איט מעיקס סענס. איך זאג נישט וואס די דיטעילס זענען, צו זיי זענען גערעכט אדער נישט, דאס איז נעקסט לעוועל, איך רעד אז איך האלט אין די בעיסמענט נאך. איך האלט נאך אז ביי אונז איז נאכנישט דא די זאכן עקזיסטן נאכנישט, אדער אונז האלטן אז זיי קענען נישט עקזיסטן, אז די גאנצע קוועשן מאכט נישט קיין סענס. אה, ס'איז א קאנצעפט, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן אזוי, ס'איז אלץ בחינות, ס'איז אלץ פילינגס, דען איטס א וועיסט אוו טיים אלל דיס דיסקאשענס, דער נאט ריעל. איך זאג נישט אז ס'נישט א וועיסט אוו טיים, קען זיין ס'לוינט זיך צו ווערן קלארער אין די קאנצעפטס אויך, אבער דאס איז זיכער אז נישט דאס וואס פון דעם רעדט מען, די אלע אידן וואס רעדן וועגן דעם. זיי זענען אלע זייער משוכנע, אנדערע ווערטער דאס איז זייער בעיסיק, אז פון דאס רעדן זיי כמעט נישט, אביסל רעדן זיי ווייל זיי פארשטייען אויך אז מ'קען טראכטן אנדערש, אונז, זעסט, אין דיס סענס דעיר סמארטער דען אס, דעיר ביגער אפיקורסים דען אס, ווייל זיי פארשטייען, נישט אלע פון זיי, אז מ'קען טראכטן אנדערש, ס'קען, מ'קען זאגן אז עקזיסט נאר מאטעריאל זאכן, און מ'קען זאגן אז עקזיסט אויך נישט מאטעריאל זאכן, און מ'ברענגט ראיות, און נאכדעם הייבט מען אן, נאכדעם. על פי רוב איז ווען מ'איז מכריע אז ס'מוז עקזיסטירן נישט מאטעריאל זאכן, קען מען זיך אנהייבן דן זיין וויאזוי זעען אויס די נישט מאטעריאל זאכן, ווי וואוינען זיי, צו זיי וואוינען דא, צו זיי וואוינען דארט, אלל קיינד אוו דיפרענט עבסטרעקט דיסקאשענס. אבער אונז זענען מורא'דיג ארעם. אונז האבן נאר איין אפיניען, אז מ'האט שוין מחליט געווען אז ס'איז די אמת. וויאזוי האט מען עס מחליט געווען? איך ווייס נישט, ווייל קיינער האט דאך נאכנישט געטראכט פון די שאלה, רוב אידן און רוב גוים. בין איך סומך, כ'האב מיט אמונה פשוטה, דעיוויד יום האט שוין מברר געווען, אקעי, אדער יא אדער ניין, אסאך מענטשן זאגן קאנט האט שוין מברר געווען, כ'גלויב ס'איז אזא נוסח וואס מ'הערט אין מחשבת ישראל אסאך, קאנט ווער איז דער געווען, וואס האט ער געזאגט, ער האט געהאט גוטע קשיות, אפשר האט ער געהאט נארישע קשיות, איך ווייס נישט, ער האט מברר געווען, וואס הייסט ער האט מברר געווען, וויאזוי האט ער מברר געווען, אדער יא אדער ניין, מ'דארף וויסן. און דיס איז דיס איז וויי איי סעי דעט מ'דארף. און איך וויל דאס וועגן דעם, וועגן דעם, וועגן די דיסקאשענס, וועגן די תשובות, האלט, זעה איך אז ס'איז וויכטיג צו רעדן וועגן דעם, ווייל רוב מענטשן זענען זיכער, ווייל דאס איז, ווייל דאס איז א זייער טריקי זאך, איטס לייק יו קענט, יו דאנט סי יור אוין, יור אוין אייז ווען יו סי, רייט? איטס לייק, וואס איז די משל פאר דעם? כ'ווייס נישט, כ'דענק עס נישט. ס'איז זייער שווער צו זען די גלעזער מיט וואס דו זעסט, יא? די די קאנצעפטס זענען נישט זאכן וואס אונז זעען, זיי זענען די גלעזער מיט וואס אונז זעען. און וויבאלד ווען א מענטש טוט זיך אן געוויסע גלעזער, למשל א מענטש טוט זיך אן מאטעריאליסט גלעזער, אדער אפילו נישט מאטעריאליסט, אנדערע ווערטער אפילו חסידישע אידן מאטעריאליסט גלעזער, וואס איז בעיסיקלי א מאדערן טעארי, חסידות איז א מאדערנע מענטש, דאס איז מיין טעארי. און אנדערע ווערטער גלייבן בערך אזוי ווי די מאדערנע מענטשן גלייבן אז ס'דא. אמת'דיג דא איז נאר מאטעריאל זאכן, מען קען פילן נישט מאטעריאל זאכן, מען קען דמיונ'ען אזוי ווייט, אבער ס'איז נישט עכט דא, מען קען נישט רעדן, ס'איז נישט קיין סייענס, ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא אין היינטיגע קיין שום חדר וואס מען לערנט סייענס פון די נשמה, חוץ מקובלים וואס כ'ווייס אויך נישט פונקטליך וואס זיי טראכטן, רוב מענטשן וואס זיי זעען א מקובל זאגט ער עס מאכט זיך נאריש, ער רעדט ווערטער, סתם שפילט מיט ווערטער, אבער די ארידזשינעל מקובלים האבן נישט געטראכט אז שפילן מיט ווערטער, קאוד בי דעט דעיר שפילן מיט ווערטער, איך וויל נישט יעצט זאגן אז זיי זענען גערעכט אין זייערע פרטים, באט אין דעיר ווארלד. דיס קוועשאנס מעיד סענס עט ליסט, רייט? זיי האבן נישט געווען אזוי ווי אזוי ווי מיין משל פון די אראבער און אזוי ווייטער. ענד סינס איטס יור גלעסעס איטס נאט וואט יור סיאינג, יור סאו שור, פיפל אר סאו שור, כדי צו פארשטיין אריז"ל דארף מען קוקן מיט מאדערנע גלעזער וואס גלייבן נישט אמת'דיג אז די זאכן קענען עקזיסטירן, נישט אז זיי עקזיסטירן נישט, זיי קענען נישט עקזיסטירן אין די וועג וואס אריז"ל האט געגלייבט אז זיי עקזיסטירן, ממילא מוז מען קוקן מיט אזעלכע גלעזער, ממילא ווער ס'פארשטייט אנדערש איז א טיפש, און דעטס וויי איי סעי דעט די. די פיפל דעט טאוט וואן דעי אר סטופידער דען די פיפל דעט טאוט זירא דעיס. ווייל עטליסט ער פארדרייט נישט יעדע איינער לויט זיינע גלעזער. אלץ איז א שיעור וויפיל מ'קען. און די גרעסטע, ביי די וועי, די גרעסטע דענקער פון די, דיס עוועריוואן דאז דיס ביי די וועי, די רמב"ם טוט, איך זאג נישט אז קיינער, איך ווייס נישט אויב איינער האט מצליח געווען עס נישט צו טון, ווייל ס'איז זייער שווער עס נישט צו טון. איך זאג נאר אז עס עקזיסט, איך ווייס נאר אז עס זענען דא די גלעזער. דאס איז שוין א גרויסע חידוש. אבער יעדע איינער, די גרעסטע חכם, עני נעים דעט יו וויל טעל מי, פון די וואס מען קוקט אן אלס די גרויסע בעלי מחשבה, מאסט אוו וואט דעי דו איז פארקרומען אלעס אז ס'זאל אריינפיטן אין זייער גלעזער, און זיי טוהן עס נישט בדווקא. אויב איינער גייט מיט פינקע גלעזער זעהט אלעס אויס פינק. ס'זעהט טאקע אויס פינק. און ס'איז נישטא קיין וועג עס נישט, מ'דארף נאר אויסטוהן די גלעזער. וויאזוי טוט מען אויס די גלעזער? ס'איז זייער שווער. אפשר איז עס אוממעגליך. מעיבי. און די חידוש איז, דאס וואס איז די חידוש וואס איך האב געזאגט נעכטן פאר די דאס אז ס'העלפט נישט צו גיין מיט א שווארצע קאפל פאר דעם. דאס איז די עמעזינג טינג. איט העלפס זירא. ס'העלפט זילטש. ס'העלפט נישט צו צו גיין אין א חדר וואו מ'לערנט נישט קיין ווארט ענגליש. מ'טראכט נאך אלץ אויף ענגליש. נישט נאר אויף ענגליש, נאר אויף אויף סקאטיש, אויף אויף די ענגליש פון די פון די גרעסטע אפיקורסים טראכטן, און יור בעיסיק אסאמפשענס אוו האו די ווארלד ווארקס אר בעיסיקלי די סעים אסאמפשענס. עז פאר עז איי קען טעל. און דו ביסט מחולק אז אפשר יא דא מענטשן וואס גלייבן, איך ווייס נישט. אפשר, ס'מוז זיין אז ס'העלפט עפעס, איך ווייס נישט. איך בין נישט אזוי זיכער אין דעם ווי איך זאג יעצט. די מענטשן וואס טראכטן געווענליך ענדן אפ דארט, די מענטשן וואס טראכטן נישט ווייס איך נישט, דאס איז זייער שווער צו זאגן וואס א מענטש וואס טראכט נישט טראכט, דאס איז סארט אוו א סתירה. אבער די מענטשן וואס טראכטן יא, כמעט אלע פון זיי, די פירסט טינג דעט יו סטארט טינקינג איז יו דזשענערעלי טינק אין די וועיס דעט מאטעריאליסטס טינק, און נאמינעליסטס, און נאך אסאך ווערטער וואס מ'קען, מען, איים גיווינג יו דיז ווארדס, דען נאו יו העוו עטליסט א נעים פאר איט, דעט איטס גלעסעס, פארשטייסט? ס'איז נישט א חלק פון אויגן, ס'איז א גלעזער. ס'הייסט מאטעריאליסט גלעזער, ס'הייסט נאמינעליסט גלעזער, און אזוי ווייטער. יעצט, עגעין, לייק איים סעינג, די פילאסעפערס דעט טאלקד אבאוט דיס טינגס, אז די רמב"ם האט זייער ליב דאס צו זאגן, אסאך מאל ברענגט ער עפעס און ער זאגט קום הער, דאס זאג איך, דאס זאג איך אויף יווניש, איך זאג נישט אויף העברעיש, פארוואס? איך זאג אויף לשון קודש, אין אנדערע ווערטער איך זאג עס בשם עפעס א איד, עס מיינט איך זאג עס ווייל איך בין א פרומער איד. ניין, איך זאג נישט א פרומער איד. א גוי האט אויך דאס געטראכט. פון דעם אז א גוי טראכט עפעס איז א גוטע ראיה אז ס'איז אמת. ווייל ער וועט אז ס'האט נישט, נישט די זעלבע שוחד, האט אפשר אנדערע שוחד, אבער נישט די זעלבע שוחד וואס איך האב לכאורה דאס צו זאגן. און דעטס וויי איטס ווערי יוזפול, איך מיין אז ס'איז יוזפול, אסאך מענטשן האלטן פארקערט פאר סאם ריזן, אז ס'איז מורא'דיג יוזפול, למשל די מקובלים ווערן זייער נערוועז ווען מ'זאגט זיי אז ווייסט, איך ווייס עפעס א גוי פון אפריקע האט שוין געטראכט וואס זיי טראכטן. וואס הייסט? ביי מיך קוק איך קוק עס אן אלס א ראיה אז ענק זענען נישט אינגאנצן משוגע, אויב א גוי האט דאס געטראכט, ער איז דאך נישט מחויב צו גלייבן וואס די אריז"ל זאגט, אים ווארפט מען נישט ארויס אייער ווייל ער האט געזאגט אז די אר"י הקדוש איז נישט דאס, יא? סא אויב ער טראכט ענליך צו די אר"י הקדוש, סא מעיבי דער איז א ריזען וויי די אר"י הקדוש טאוט דיס, נאו מעיבי היז ראנג, איך זאג נישט אפילו אז ער איז גערעכט אדער נישט גערעכט, איך זאג נאר אז ער איז נישט משוגע, רייט? רעשענעל איז שוין א גרויסע ווארט, אבער נישט משוגע, ס'איז דא, ס'איז דא ראנג, ס'איז דא משוגע, פארשטייסט? אז איינער זאגט אז ער איז נאפאליאן איז ער משוגע, אז איינער זאגט אז ער איז אביסל רייכער פון וואס ער איז, איז ער ראנג, ס'איז דא א לעוועל. און איטס אינטערעסטינג, איי דאנט נאו, מעיבי איט דאז העלפ טו ליוו אין, טו ליוו אין בארא פארק, איך, איך האלט אז ס'העלפט נישט, און ס'איז זייער אינטערעסאנט אז ס'ארבעט אזוי די וועלט, אבער אזוי, אזוי טראכט איך. עניוועיס, דעטס אנאדער טינג דעט איי, נאכדעם איז דא נאך זאכן, וואט טיים איז איט? דעטס וואן, וואן שיעור דעט איי העוו טו סעי. דעטס אלל א הקדמה פאר רב סעדיה גאון וואס האט א ליסט פון זיבן שיטות וואס די נשמה איז און אונז קוקן אן אלע פון זיי ווי משוגע רייט? אינקלודינג היז שיטה. פארשטיי אז א נשמה איז גארנישט בעיסיקלי. אקעי אויב ס'איז גארנישט דעמאלט הייבט זיך שוין דער שמועס. סאו אפשר דארף מען באמת מסביר זיין די דאס, כ'ווייס נישט. אקעי יו טעל מי. ווען רב סעדיה גאון ברענגט זיבן שיטות אדער וואטעווער ער ברענגט אראפ די שיטות זאגט ער בעיסיקלי אז דאס איז אז זיבן מענטשן האבן אויפגעטראכט איידיעס אבער די זיבן מענטשן האבן געהאט א קבלה? וואס מיינט א שיטה פאר צו רב סעדיה לבד זאך וואס איז א מציאות'דיגע שאלה? פיפל העד דיס איידיעס, נאט א מסורה. מסורה פראם די פירסט גיי דעט טאוט אוו דיס איידיע באט נאט נישט פון די תורה, דיס איידיעס אר פראם גוים מאסט אוו דעם, הי דאזענט סעי דעיר נעימס באט ווי דו נאו. עט ליסט סאם אוו דעם. און פון אידן האט ער נישט געקענט ברענגען? ער ברענגט, נישט אזוי סאך, אינטערעסטינגלי. אבער דאס איז דארף מען לערנען טאקע. ס'איז אינטערעסאנט אז די אידן זענען נישט געליגן אין דעם און האבן נישט געהאט די קשיות. אין וועלכע קשיות? וואס נשמה מיינט פאר פאר א סערטען צייט. יא, דאס איז עוואלושען וואס מ'האט גערעדט פאריגע וואך, אז מ'קען זעהן אז מ'הייבט אן טראכטן מער און מער און מער, ווילאנג מ'קומט שוין צו יצחק לוי. סאו אין תנך איז נישטא אזא מושג בכלל, מ'טראכט נישט פון שכר ועונש, מ'טראכט נישט, מ'זעהט נישט, מ'הייבט זיך אן וואונדערן, די חכמים הייבן זיך אן. יא, נאט אין דיס לענגווידזש, פאר די מאסט פארט, אמת. די גאנצע הלכה האט זיך אנטוויקלט צוזאמען מיט די מאדערן ווארלד. איינער האט געשריבן א ארטיקל כ'מיין אין חקירה, קובץ חקירה, ער ווייזט ווי אלע פראבלעמס מיט תולעים גייט פאראלעל מיט די פרישע מיט די פרישע טעלעסקאופס. מען טרעפט טאקע נייע תולעים. און ס'דא מער שאלות און נאך מער שאלות, אלל ווארקס טוגעדער. יא, מ'זעט עס איז דא גוים אויך וואס דרייען זיך ארום מיט שפריצערס ווייל זיי ווילן נישט די דזשערמס. אמאל קען זיין ס'קומט א צייט די ר' דוד כץ זאלן זאגן מ'מוז שפריצן אויף אלעס דזשערם אנטי דזשערמס. יא דאס איז הלכה באט דיס דיס קיינד אוו עסקינג קוועשאנס דאס איז א היסטאריקל קוועשאן באט ס'איז א גוטע שאלה אין עני קעיס וואס איז א חילוק. סתם אז חזל האבן געפרעגט אסאך מיני קשיות דאס האבן זיי נישט געפרעגט. ס'קען זיין אז יא קודם כל ס'קען זיין. ניין עס קען זיין וואס חזל וואס חזל האבן געפרעגט איז נישט א סימפל קוועשאן איך רעד כמעט קיינמאל נישט וועגן דעם ווייל ס'איז עוועריוואן מעיקס אפ וואטעווער דעי וואנט. ועונש איז נישט קיין מציאות מען קען זעהן, מען האט נישט געזעהן מען האט יא געזעהן ס'דא א ספר איוב וואס רעדט וועגן דעם. מען האט נאכנישט געהאט די דעטעס צו וויסן. ניין עס איז נישט קלאר. היטלער האט איך בין נישט זיכער. דעמאלטס נישט האט מען נישט געהאט די שעה האט מען עס געהאט חזל ס'דא א ספר וואס הייסט איוב וואס פרעגט די קשיא. יא סאו יו קען סי דעי סטארט סטראגלינג מיט שכר ועונש אט ווען ווערט די עולם הבא זיי הייבן אן צו זיך צושפרייטן אביסל מען מוז זיך קענען פון די פראבלעם אבער. למשל פון די נשמה רעדן זיי אבער נישט. אין תנך אין נביאים אין אפשר רעדן זיי יא זיי האבן א געוויסע אפיניען. זיי רעדן אביסל וועגן דעם, איטס הארד טו נאו, איטס הארד טו נאו ביקאוז דעי דאנט ספיק אין די לענגווידזש, דעי דאנט פרעים. איוב איז די ערשטע וואס סטראגלט ניין? אקעי אקעי, הו ענד הו ראוט איוב? יא באט איט וואס לעיטער אין די תורה. לעיטער נאובאדי נאוס ווען הי וואס, סאו כ'ווייס נישט. משה רבינו רעדט צו די אידן, ס'איז זיכער עלטערע טעקסט, רעדט ער נישט פון די פעקט אז אפשר איוב איז געווען פאר משה רבינו. ס'דא אזא שיטה, ניין? זמן משה, זמן אברהם אבינו. משה רבינו. ס'דא א שיטה אז ס'איז געווען אברהם אבינו'ס צייטן, ניין? על כל פנים. באט דעטס דעטס א דיפרענט קיינד אוו קוועשאן, דעטס עקשעלי א ביבליקעל קוועשאן, איז גראדע נישט קיין גוטע עקזעמפל, די עקזעמפל וואס ער זאגט וועגן וואס א נשמה איז, וואט קיינד אוו טינגס עקזיסט, דיס איז דעפענעטלי נאט טינגס דעט ווי פיינד אין חזל נאט אין ען עקספליסיט וועי, מ'קען יא, ס'דא מענטשן וואס טרייען יא צו זאגן אז עס איז זייער שווער צו זאגן ווייל זיי רעדן נישט די שפראך, סאו ס'איז זייער שווער צו זייער שווער צו צו ענטפערן אזא סארט שאלה, איינער וואס. אלל די וועי די וועי אלל דיס קוועשאנס ווער פרעימד אין די אין די אין די וועסטערן פילאזאפיקעל טראדישאן איז האט א היסטארי, אין אנדערע ווערטער ס'איז געווען די מענטשן וואס האבן דעסיידעד אז ס'דא אזא נושא און אזא נושא און אזא נושא, און ס'קען זיין אז פארדעם האט די מענטשן האבן נישט קענען נישט דאס האבן יא גערעדט וועגן דעם נאר אויף א מער צומישטע וועג אדער האבן עס געטראכט אנדערש, דעטס אנאדער טינג דעטס ווערי מאטש רעלעווענט טו וואט איים סעיאינג, דאס נאך א דרשה וואס מ'קען קאנעקטן אויך מיט די דרשה, וויטש איז דעט. אונז ווען אונז ליינען חזל די ביגעסט פראבלעם איז ווי העוו איז וויט דעט אר חומש ווייל אונז ווייסן בכלל נישט וואס זייערע בעיסיק קעטעגאריס אוו טאט זענען געווען. יא זיי האבן זיכער זיי האבן זיכער א טענדענסי צו דיעלן מיט א קוועשאן און געבן א ענפער וואס איז א וואס איז א פיזיקעל לייק היסטאריקעל ענפער עז עז איף איטס א מציאות און עז איף דעי העוו די דעטע און צוויי מענטשן קריגן זיך און ביידע זאגן זייער זייער פשט איז אמת סאו דעי העוו דער וועי טו סעי אן ענסער אוט אוו א גאט פילינג דאס איז נישט קיין פראבלעם. זיי זאגן נישט אויף וואס זיי בעיסן. ניין, ביי די וועי, ביי די וועי, איך וויל דיך ווייזן עפעס. ווען דו זאגסט עז איף איטס טרו, יור פוטינג אסאמפשען אין. מיליאנען דזשאסט ליסן א גוד עקזעמפל. איין מינוט. וואס ס'קען נישט זיין ביידע איין מינוט, איך וויל דיך עפעס ווייזן. זאגן ס'איז הערליך הונדערט פראצענט ווייל זיי שרייבן באט ליסן. אויף וואס זיי בעיסן עס. נאו, באט ליסן, ליסן. דעיס, יו סי, דיס איז א גוד עקזעמפל אוו סאמטינג דעט יור פוטינג יור אסאמפשען אין דעט נאופ, דעט דאזענט עקזיסט. ווייל וויאזוי ווייסטו דעיר סעינג עז איף איטס טרו? יו עדד טרי ווארדס, עז איף איטס טרו. דעי פייט, דעי פייט. דעי פייט, דער זאגט ס'זעהט דאך אויס אזוי, דאס זעהט אויס אזוי. אבער דעי סעי איט עז איף איטס טרו. ווען דעי סעי א שיטה צו ווען ווען. האו דו יו טעיק דעט? ווי האסטו דאס גענומען פון? ווי האסטו דאס גענומען? איין מינוט, ווי האסטו דאס גענומען? מחלוקת פון חזל, פון מציאות, ווי די בית המקדש, וועלכע זייט ס'איז געווען. נו, ער ברענגט דאך ראיות, איך מיין אז די פסוק שטייט אזוי און אזוי ווייטער. נאכאמאל, ווען ס'איז דא מחלוקת וואס איז געבעיסט אויף עפעס, איז דאך דא ראיות. יעצט. איך האב איך האב א פעט פיוו, איינער א שבע ברכות זאגט א דרשה יא, ער זאגט א גאנצע פשט מיט גימטריאות מיט חלומות מיט חזיונות, און נאכדעם זאגט ער דאס זאגט די פסוק! יא דאס זאגט. אויב נישט האסט נישט געזאגט. זאגט נישט. אה סאו דארט מיינט ער נישט, נו אוודאי מיינט ער נישט דאס זאגט די פסוק, היינט האט מען א וועג, אבער חזל רעדן פון מציאות. האו דו יו נאו? האו דו יו נאו? מעיבי דעי ווער דזשאסט. צו ס'איז דא אונטער די וועלט עפעס א מציאות'דיגע קוועשאן און זיי זאגן. יעס, באט באט יו דאנט נאו, יו דאנט נאו, איך וויל דיך עפעס זאגן, דאס איז א גוטע עקזעמפל ווייל איך וויל דיך עפעס זאגן, איך וויל דיך נאר זאגן וועגן דעם, און כ'האב געוואלט זאגן מער ברייטער וועגן דעם ווי דאס. די די אונז זענען צוגעוואוינט, איך וויל, אונז האבן א ריזיגע פראבלעם, אונז ווען אונז לערנען חזל, און אפשר ווען אונז לערנען פסוקים, אבער עטליסט פאר חזל. ניין, איך גיי דיך זאגן וועגן דעם. איך גיי דיך אייל טריי טו דיפיין די טינג היער, ווען ווי ריעד חזל, איים נאט טאלקינג אבאוט די חומש ווייל איך ווייס באט חזל איז זיכער דאך מענטשן, זענען זיכער געווען בשר ודם'ס, און אונז האבן א זייער פאני וועג, אונז ביי אונז, אין אנדערע ווערטער, סינס די טיימס אוו הועווער וואס די פירסט ראשון צו איך ווייס וואס, איז איז דא אזא זאך, זיי האבן א קעטעגארי אקעי, איך קען דיך זאגן פון ווי זיי האבן עס גענומען אבער איך ווייס נישט, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט. למשל וואס אונז רעדן עיקרי אמונה רייט? ס'דא רעלידזשענס ס'דא דיפרענט דיפרענט גרופס אקעי אין איטש גרופ יו עסק א אזוי ווי פריערדיגע כוזרי אר פריערדיגע ווען יו עסק א מוסלים וואט דו יו בעליוו הי סעיז איי בעליוו כך וכך יו עסק א קריסטשען וואט דו איי בעליוו הי העז א רעדי קארד אין היז פאקעט איט סעיז איי בעליוו דעט דיס ענד דעט רייט? נאו די דזשוס נעווער העד דיס רייט? איטס ווערי אינטערעסטינג דעט ווי נעווער העד עקטשעלי העד דיס. ווי העד רענדאם משניות וואס זאגן דאס און רענדאם און מענטשן וואס אזוי ווי דו זאגסט איינער זאגט אז משיח וועט יא קומען איינער זאגט משיח וועט נישט קומען מען שרייט אים אן מען שרייט אים נישט אן ס'טוט זיך קיינער ס'איז נישט דא די שאלה עקזיסט נישט דעטס וואט יו האוו טו אנדערסטענד נאו קאמס די רמב"ם אונז האבן גערעדט פיר יאר צוריק כ'ווייס נישט ווען א באנטש פון שיעורים אויף די רמב"ם ענד הי איז ווערי שור דעט דער מאסט בי סאטש א טינג יעצט הייבט זיך אן א שאלה און די ראשונים דעט ארגיו וויט די רמב"ם דעי אלמאסט אלל אוו דעם ביסיידס פאר די אברבנאל דעט עקטשעלי סעיז עקזעקטלי וואט איים סעיאינג דעי נאן אוו דעם ריעלייז דעט דיס האול קעטעגארי איז א מיסטעיק. ס'שטייט די אידישע די אידן, ווי ווער ביפאר פיפל דיסיידעד, אר ביפאר אר בעטער דען, כ'ווייס נישט, באט זיכער פאר, ס'איז נישט די אידישקייט רעליגיע איז ס'מוז נישט ס'מוז נישט ס'מוז נישט זיין א באקס, יו נאו איף יו איף יו ריעד אן ענסייקלאפידיע אוו רעלידזשענס, אה, דיס איז די בעליף'ס, דיס איז די מנהגים, דיס איז די עיקר, און אזוי ווייטער. דיז אר אלל קעטעגאריס. ענד איטס ווערי פאני, יו נאו איף יו ריעד א קריסטשען ענסייקלאפידיע אבאוט דזשודאיזם איטס גאנא סעי וואט דו דזשוס בעליוו אבאוט סעלוועישאן? וואט דו דזשוס בעליוו אבאוט העל? ענד איף יו עסק א דזשו היז גאנא לוק עט יו, כ'הער מ'קען טראכטן וואס אונז טראכטן וועגן סעלוועישאן באט איטס נאט א קוועשאן דעט ווי עסק אווערסעלף רייט? יו נאו וואט סעלוועישאן איז רייט? האו דו יו געט סעיווד? אקארדינג טו קריסטיאניטי איז א גרויסע מחלוקת אדער וואס אקארדינג טו דזשודאיזם איז וואס? ס'איז בעיסיקלי גארנישט ווייל מ'קען טרעפן עפעס א פסוק וואס צוזאמשטעלן אונז האלטן אז דורך טוען מצוות איך הער מעיקס סענס איטס טרו באט איטס לייק איטס דזשאסט ראנג איטס איטס סאו ראנג דעט איטס איווען הארד טו פיגור אוט האו איטס ראנג ענד די דזשואיש שיטה איז דעט יו געט סעיווד ביי דואינג מצוות נאו די דזשוס דאנט דאנט טינק דעט יו האוו טו געט סעיווד, איך ווייס נישט, מהיכי תיתי. איין מינוט, ניין איך וויל דיך, איך גיב דיך נאר א משל, איך גיב דיך א משל, איך גיב דיך א משל, איטס דזשאסט א גוד משל אוו האו פיפל אר סאו שור א רעלידזשען העז טו ענסער די קוועשאן, דעטס וואט רעלידזשענס אר פאר, ביאינג סעיווינג פיפל, האו דו יו געט סעיווד, אונז זאגן גארנישט, איך ווייס נישט, ס'איז נישט איינגעפאלן די שאלה, איך מיין, און אפילו איז יא איינגעפאלן די שאלה, איטס פראם די אדער, יו נאו, אונז קומען פון די אנדערע זייט פון די בלאק, עס זעט אויס אנדערש. ענד ווערי סימילערלי, איי דאנט נאו דעט איטס טרו דעט וואט יור סעיאינג, איל טעל יו, איי סעד די סעים קעטעגארי אבאוט לאו, ענד יו קען עקטשעלי סי דיס היסטאריקלי, אקעי, איף יו לוק אין די מוסלימס, מאוסטלי איף די מוסלימס אינווענטעד דיס קעטעגארי, איז האבן א זאך דא לאו, אקעי, ס'דא לאו, ס'דא א זאך וואס הייסט לאו, ס'דא רעלידזשעס לאו, רייט, איטס קאלד שאריא, אקעי, ענד איט סעיז וואט יו מאסט דו. דעטס וואט לאו איז, איטס אבליגעיטינג, איט סעיז וואט יו מאסט דו, איף יו דאנט דו איט, דא עונשים און אזוי ווייטער, אקעי? אין די גאנצע תורה איז נישטא די ווארט לאו. דו גייסט מיר זאגן נישטא ווארט חק, חק מיינט נישט א לאו, חק אין די תורה מיינט בפירוש מנהג. מען קען מדייק זיין די פסוקים, מ'גייט נישט אריין אין די אלע דיוקים, נישט די ווארט לאו, די ווארט, ווי העוו נאו ווארד פאר לאו, האו דו יו סעי די ווארד לאו אין היברו, טעל מי, קאז דערס נאו ווארד. ניין חק מיינט נישט א לאו, און משפט מיינט נישט א לאו, משפט, אלל די מצוה מיינט א הייס, מצוה, א זאך וואס איך הייס דיך, רייט? דעטס נאט די סעים טינג אז א לאו. וואן סעקאנד, איטס נאט די סעים טינג. חק מיינט נישט לאו. נו, איך קען דיך ווייזן. וואויס, איך קען נישט אריין טויזענטער רייד. ויתן אותו חק לכהנים מאת העם מיינט נישט לאו. ס'מיינט א חלק. רייט? און איטס מאר סימילער. איך גיי נישט אריין. איט דזשאסט דאזענט מין דעט. יא יא. ס'מיינט זאכן וואס מ'טוט. מנהגים. בויט אויף די מין מנהגים. בויט אויף די מין מנהגים. יא יא, מ'האט געמאכט מנהגים. איך, וואן סעקאנד, איי וואנט טו טריי, וואן סעקאנד, איי וואנט טו שאו יו, איי וואנט טו שאו יו ווער איים געטינג סטאק, באט איך גלאב ווער דו סטאק, ווייל דו האסט א ליסט פון זאכן וואס ס'קען מיינען, און איך וויל דיך זאגן אז ס'איז מיר נישט מוכרח אז ס'מיינט קיין איינע פון די זאכן, דעטס וואט איים געטינג, און איי'וו טרייד טו פראוו איט פראם די היסטארי, פראם די עטימאלאדזשי אוו חק, גראדע מיין איך אז חק מיינט נישט א לאו, איי טינק דעט חזל אלרעדי מעיד דיס מיסטעיק, באט איט דאזענט מין א לאו, העז נאטינג טו דו וויט לאו. אוו קאורס. יו פיגורד איט אוט. יא יא, איך קען חומש, וואס איז די פראבלעם? אה, דא דא ביסטו געווארן סטאק? איך פארשטיי נישט. דא ביסטו געווארן סטאק? איך ווייס נישט, חזל ס'דא איין מינוט. I'll take it. דער רמבן, I'll take it too. איין מינוט, איין מינוט. אוו קאורס, חזל דיד טאוזענדס אוו סאטש מיסטעיקס. דעי דעי ניו ווערי ליטל אוו ענשענט היסטארי דעט ווי עקטשעלי סאם אוו די טינגס דעט ווי נאו. They talked about it as if it's fact. And you figured it out. איין מינוט, קען, קודם כל ס'קען זיין, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, און אויך איך רעד נאר פון איין חזל, ס'קען זיין אנדערע חזל וואס ווייסן דאס אלה אויך. המשפטים אשר תשים לפניהם, וואס וואס געט ער זיי? נישט law? נאו! יו מעיד אפ דיס ווארד law. ביי די וועי, מ'קען דיך ווייזן אנדערע וועגן וואס מ'נוצט די ווארט משפט וואס קען נישט מיינען law. נאו באט יו קען דעדוס די ווארד דעטס קלאוסעסט יוזד עז law. נאו, באט וואט, נאו! די ווארד דעטס קלאוסעסט טו וואט איי טינק איז די מנהג, וואס אונז רופן מנהג, וואס מ'פירט זיך. כללים, מעיבי יו קוד סעי כללים, יו קוד סעי כללים, נאו, וואן סעקאנד, סאושעל קאנטראקט איז א טעארי אינווענטעד ביי דיס גיי, וואטס היז נעים, וואס קומט דאס דא, רבונו של עולם? ס'שטייט דו דארפסט טון כך וכך און אז דו טוסט נישט וועט מען דיך הרג'נען, דאס איז לאו, וואס איז? ניין ס'איז נישט, קודם כל ס'איז נישט, קודם כל ס'איז נישט, קודם כל ס'איז נישט, ס'איז קודם כל איטס א דיעל. נאמבער וואן, עוועריוואן נאוס דיס, א לאט אוו פיפל, ניין, וואטס די דיפרענס ביטווין לאו ענד. ניין, לאו איז די פשט אז ס'דא א ליסט פון זאכן, ביי די וועי, מ'דארף נישט טון אלע זאכן וואס שטייט אויב מ'גייט עס נישט טון, מ'דארף רעדן מיט יענעם, נאכאמאל, אויב איך זאג דיך, אויב איך זאג, לאמיר דיך ווייזן, איך קען דיך זאגן אסאך, איך וויל נישט יעצט, איין מינוט, איך גיי, איים גאנא קאנפיוז יו, קאוז איי דאנט העוו א גוד טעארי פאר וואט איט איז, איי דו נאו דעט היסטאריקלי די דזשוס דיד נאט העוו א לאו, ווי דאנט איווען העוו א ווארד פאר די ווארד פאר לאו, שאריא ענד אלל דיס טינגס, הלכה, הלכה און די זעלבע נאך א ווארט וואס יעדער מיינט ס'מיינט לאו, ס'מיינט נישט לאו. איף יו נאו חזל, דערס א חזל ווארד, איט דאזענט מין לאו, איט מינס סאמטינג לייק כלל אר קבלה, איי דאנט נאו וואט עקזעקטלי איט מינס, מלשון הליכה, אגעין וואס מ'פירט זיך, ס'מיינט נישט די ווארט לאו, און וואטעווער טרענסלעיט אין אראביק טו די ווארד לאו, איי פארגאט די ווארד, שאריא און אנאדער ווארד, פיק, דזשוריספרודענס, דזשוריספרודענס. כ'ווייס שאריא, באט ענגליש לאו קען איך, יענץ איז יא לאו? וועל דערס די, יעס, אין אדער ווארדס, די ענגליש, די ענגליש ווארד איז די וואן דעט ווי סארט אוו ליוו אין, דעטס וואט איים טרייאינג טו טעל יו, ענד אוו קאורס איט העז א היסטארי אלסא. איין מינוט איך גיי, דעטס, נאו יור קאנפיוזינג מי, וואטעווער איט איז, איך קען נישט פארשטיין וואס די דזשאסטיפיקעישאן פאר די לאו איז, ס'איז דא אזא זאך, ס'איז דא א ליסט, לאמיר זאגן א פשוטע זאך, ס'איז דא א ליסט פון לאוס, אין די, דיפיין לאו, וואס מיינט לאו? איך גיי דיך זאגן איין זאך וואס איך ווייס, איין מינוט, ניין איך וויל נישט, איך גיי דיך זאגן א פשוטע זאך, ס'איז דא א ליסט. ס'איז דא א בוק, עווערי רעלידזשען העז א בוק אוו לאוס, אקעי? דערס א ליסט אוו לאוס דעט דיס יו העוו טו דו און דיס יו דאנט העוו, נאט עלאוד טו דו. דזשודעיזם נעווער העד דיס ליסט אנטיל די בה"ג קעים ענד מעיד וואן. דזשאסט סאו יו ריעלייז, ווי דיד נאט העוו סאטש א ליסט. ווי העד אלל קיינדס אוו וויערד רענדאם מעסד אפ טעקסט קאלד משנה און גמרא און סאו אן, דער נאן אוו דעם, די משנה איז די פורדערסט טינג פראם א בוק אוו לאו, איי דאנט נאו וואט איט איז באט א בוק אוו לאו איטס נאט. נישט קיין ספר החוקים, ווייל ס'שטייט נישט דיז אר די לאוס, די תורה אלרעדי העז סאטש ליסט, די משנה עקטשעלי דאזענט, די משנה העז אלל קיינדס אוו, יו ריעד די משנה, קודם כל איטס מאר לייק א רעקארד אוו דיסקאשענס, ענד סעקאנדלי איטס דעפענעטלי נאט לאוס, איטס דעפענעטלי נאט יו שעל דו דיס, איטס נאט איווען וואנס דעט איט סעיז דעט, איט סעיז וועלכע ווען דארף מען, שטייט נישט לא תרצח, ביי די וועי די משנה דאזענט איווען סעי לא, די משנה איז סאו פאר פראם לאו, איווען די לא תרצח דאזענט סעי אין די משנה, איין מינוט, באלד רעדן וועגן די, דזשאסט סעינג, איף יו גאו טו די משנה. דזשאסט סאו יו סעי, איטס נאט אנלי, נאו, איט דאזענט איווען, איטס נאט, לעטס דזשאסט סעי לייק דיס, איטס נאט, איף יו וואנט טו נאו וואט טו דו, די משנה איז ווערי ווערי ליטעל יוזפול, ענד דערס א ריזען, די פאקט איז, אז אין א סערטען פיריעד פיפעל סטארטעד געטינג וואריד אבאוט דיס קוועשען, דעי סעד וואט איז די דזשואיש לאו, ענד דעי פאונד סאם פארשטופטע מאמר חזל אין מסכת מכות. וואס שטייט דא תרי"ג מצוות, איך פראמיס יו, איים נאט די פירסט וואן דעט סעיז איט, די רמב"ן נאוטיסד דיס, באט ביפאר די בה"ג קעים און הואעווער איט וואס די פירסט מונה המצוות דעט סעד דעט דערס א ליסט אוו מצוות, נאובאדי טאוט דעט דיס גמרא איז א סיריעס ליסט. ס'איז דא 613, וואס מיינט 613? אזוי ווי היינט זאג איך 2000. יא, בערך אזוי, עקזעקטלי, ס'שטימט טאקע, עקזעקטלי. ס'דא בערך אזוי. ס'שטימט נישט! וואט דו יו מין דעי אינווענטעד רולס? איטס אלל מעיד אפ, ס'שטימט, ס'שטימט, הייבט נישט אן צו שטימען. דער איז נאו נארמאל וועי טו קאונט. נישט קיין law? ניין, ס'איז נישט קיין law. ס'איז נישט קיין law, איך וויל נישט, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין אלע פרטים און וויאזוי וואס מיינט די ווארט law, און איך איך וויל דיר נאר זאגן א פשוטע זאך, ס'איז נישט געווען, ס'איז נאט א בוק אוו לאוס, ענד ענד איט קאוד בי, די די ווארקס ענד ענד איט עקטס ענד איט ווארקס אין ווערי דיפרענט וועיס פראם ווען יו העוו א בוק אוו לאוס, אין א טויזענטע וועגן, איך קען נישט אריינגיין. וויאזוי וויאזוי למשל אז די גמרא האט נישט איז נישט איינגעפאלן איז געווען זייער פשוט אז מ'קען דזשאסט טון וואס מ'וויל מער ווייניגער, רייט? דיד יו עווער ריעד א גמרא אן א משנה? דאס די גמרא קעיר אבאוט וואט די משנה טינקס? וואט דו יו טינק? חסירים מעכסע יא, די גמרא האלט, די גמרא זעהט עס זייער וויכטיג צו. מען דארף עס מאכן, מען דארף עס אריינשטופן אין די משנה. פארוואס? ביקאויז איטס אימפארטענט. ניין נישט ווייל ס'איז א לאו, יו סי יור ווערי אסומינג ביקאויז איטס א לאו. נאו! נאו! ביקאויז ביקאויז די משנה וואזענט קרעיזי. ביקאויז דער מייט בי מעיבי ביקאויז דערס א סברה ענד די משנה פראבעבלי די סברה אוו די משנה איי דאנט טינק די גמרא העז דיס איידיע דעט דיס איידיע דעט ווי העוו דעט מאדערן ארטאדאקס פיפל עטליסט העוו דעט די משנה איז אבליגעיטעד אבליגעטארי מען מוז עס פאלגן אויב נישט דארף מען טרעפן א דוחק א לופהאל איך בין נישט זיכער אז די גמרא האט בכלל געטראכט פון די וועג איטס עקטשעלי פריטי אבוויעס דעט איט דידנט טינק אוו איט דיס וועי ביקאויז איף יו טינק אבאוט איט דיס וועי ווען יו טינק אבאוט איט דיס וועי א לאט אוו טינגס עטליסט די וועיס אין וויטש די. דעי דו די סעים טינג וויט פסוקים. עטליסט די וועי, א מינוט, אוו קאורס, אוו קאורס די פסוקים אר נאט א לאו אידער, דער נאט. דער נאו באט די גמרא וואוד נעווער טעל יו, דזשאסט דיס ענסער, איף יו גאו טו א היינטיגע איד, און ביי די וועי דיס איז ווערי לעיט, דיס קיינד אוו לענגוויטש, נאט איווען די ראשונים, באט דעי סארט אוו סטארטעד איט, און דעי טעל יו וואס דארף א איד טוהן, א איד איז מחויב צו פאלגן די שלחן ערוך, אקעי, ווי עקשעלי נאו הו די פירסט וואן טו סעי דיס וואס, אקעי שלחן ערוך איז א לעיט טינג, באט די איד איז מחויב צו פאלגן די דזשואיש לאו. דיס איז נאט א וועי דעט דזשוס וואלד דיפיין דעמסעלף, איווען די ראשונים דעט דיפיינד דזשודאיזם דידנט דיפיין דיס וועי, איווען די רמב"ם דידנט עקשעלי דיפיין דיס וועי קאוז הי העד א דיפרענט דעפינישן, באט הי עטליסט העד א דעפינישן, און די גמרא דזשאסט דידנט העוו א דעפינישן, אידן זענען אידן, וואס איז די שאלה? איט דידנט איווען מעיק סענס די קוועשן. ניין דאס איז שוין, דאס איז שוין, אויב מען זינדיגט אויב מען זינדיגט, א איד איז א איד, יעצט וויאזוי ווערט מען אויס איד, נישטא אזא זאך ווערט אויס איד, וואס פאלט דיך איין מען קען ווערן, איך ווייס נישט, וויאזוי ווערט מען אויס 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 בארא פארק, איך ווייס נישט, מען מופט אוועק נאך אפאר יאר איז מען אויס, דיז טינגס, נאט סעינג דיס איז א וועי אוו ענסערינג דעט, נאט עווריטינג העז טו בי דעפיינד, איך גיי נישט אריין אין דאס, וואס איך וויל זאגן איז א פשוטע אז ס'דא א מעשה שהיה, און איי סעי איטס ווערי קאנטראווערשל ווען איי סעי דיס, פיפל אר סאו שור דעט איטס טרו, באט איטס טרו. די מעשה שהיה, די דזשוס דיד נאט העוו א בוק אוו לאוס אנטיל סאמאן דעסיידעד טו מעיק א בוק אוו לאוס, ענד די פרוף דעט איי העוו דעט דיס איז א ביג חידוש איז דעט הי די וועי הי פאונד היז וועי אוו הי איווען די קאנצעפט דעט דערס א ליסט אוו לאוס סאמווער הי פאונד אין סאם אגדה אין מסכת מכות וואס הייבט נישט אן דאס צו מיינען, און יעדער איינער ווייסט אז ס'הייבט נישט אן דאס צו מיינען. וואס? נאו דיז אר נאט לאוס, זיי טאבוס, מען טוט נישט אזוי. פאסט נישט. וואס קומט אריין? א כהן טאר נישט חתונה מיט א גרושה. איך האב נישט געזאגט אז מען טאר יא. ס'דא אזא זאך מ'זאגט אין ענגליש איז נישטא די ווארט איר, ס'מיינט עס עקזיסט נישט די קאנצעפט פון איר, ס'נישט דא א וועג ווי מ'זאגט די ווארט. קודם כל מען טאר יא, אויב מען וויל זיין שטארק טאר מען יא. איך גיי דיך זאגן, ביי די וועי איים גאנא גיוו יו א סערטען ענסער דעט יור נאט גאנא לייק. יו אר ווערי שור דעט טינגס אר אבסעלוט. ס'נישט אמת. ניין ניין, באופן כללי. ניין איך וויל דיך נאר, איך האב דיר געזאגט גענוג ווייל איך, דזשאסט ענאף, איך בין נישט געקומען דאס דאס צו רעדן. איך ווייס נישט וואס איך האב יא געקומען צו רעדן. איך זאג דיך, איך זאג, איך קען דיך נאר זאגן א חילוק. א כהן טאר נישט חתונה מיט א גרושה, באט אויב מען וויל שטארק קען מען גיין צום רב און זאגן אז ער קען יא. מאכסט אזוי. יו דזשאסט מעיד אפ די אפעזיט, דזשאסט לייק איי מעיד דיס וואן אפ, יו מעיד דעט אפ. וואט? איך דארף דיך נישט ווייזן רבונו של עולם, דיס וואן סעקאנד, ניין, ביי די וועי, וואס קאם אן, וואס קאם אן, וואס קאם אן? נאו, באט וועיט, באט וועיט, קודם כל תורה דאזענט מין לאו, איך, איין מינוט, איך וויל דיך עפעס ווייזן, דו שרייסט אז איך מאך עפעס אויף, באט יו דזשאסט מעיד סאמטינג אפ דזשאסט לייק איי דיד, ווען איט סעיז האב נישט חתונה מיט א גרושה, ס'שטייט נישט. בשום אופן, ס'שטייט נישט. ס'דארף נישט שטיין. וויאזוי פארוואס דארף עס נישט שטיין? ס'דארף יא שטיין. והא ראיה, איין מינוט ס'איז דא א, ביי מיך אין די מקווה איז דא אויך א גרויסע סיין ס'שטייט מ'טאר נישט גיין אין מקווה אן א שאוער, און מ'טאר יא. מ'טאר יא, יעדן טאג גייען מענטשן אן א שאוער. האו דו יו נאו? מ'טאר נישט רייכערן מאריוואנע און מ'רייכערט יא. עקזעקטלי, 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 עקזעקטלי. סאו די אידן, נאו, וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, דיס איז אנאדער עקזעמפל. נאו איטס נאט א מצוה ראשון. איך ליין די דעפינישן פון לאו, לאו מיינט א סיסטעם אוו רולס. עקזעקטלי, דערס נאו סיסטעם אוו רולס. נאו סיסטעם אוו רולס. עז רעגולעיטינג, און ס'איז דא פענעלטיס. עקזעקטלי. סאו ווען די תורה זאגט טו כך וכך און אויב נישט באקומסטו ניין, ס'מיינט אז, כ'זאג דיך וואס ס'מיינט. קודם כל מען באקומט נישט. ווען דיד יו עווער העיר אוו סאמאן באקאמינג סוויפט? דאזענט עקטשעלי ווארק לייק דיס. איך גיי נישט יעצט אריין. אף קאורס, ווייל ווייל מ'האט אים געוואלט הרג'נען, וואס האט צו טון? נאכאמאל, ניין, הער אויס, הער אויס, הער אויס, אוודאי קען מען, איך זאג אז מ'קען נישט הרג'נען, איך זאג נישט אז מ'קען נישט הרג'נען, איך זאג נישט אז מ'קען נישט, וואט איים סעינג איז, וואט איים סעינג איז עקזעקטלי, איך וויל דיר נאר ווייזן, איך וויל דיר נאר ווייזן ווי מ'דארף זיין א גרעסערע אפיקורס. מ'קען נישט, דו ביסט זיכער אז די תורה איז די עשרת הדיברות? איין מינוט, איך בין נישט זיכער אז יא, איך בין גראדע זיכער, איך האב אסאך ראיות, איין מינוט, אף קאורס, אף קאורס, ריעד די נעקסט, איווען די נעקסט, וואט דו יו מין? אנלי סטופיד פיפל טינק דעט לא תרצח איז אן אבסעלוט רול. ריעלי? אנלי סטופיד פיפל טינק דעט? יא! נעקסט, אין די נעקסט פרשה, אין די נעקסט פרשה משפטים, איט אלרעדי קוואליפייס איט. סאמטיימס דארף מען יא, אויב ס'קומט א גנב אין דיין הויז אינמיטן די נאכט, תרצח! א פסוק! נעקסט פרשה, א פיו פרשות לעיטער. נו וואט אר יו סעינג נאו? פון די אמעריקאנער לאו זאגט עקזעקטלי. האנדרעט פערסענט, איין מינוט, איין מינוט, אבער די אמעריקאנער לאו, איין מינוט, איך וויל דיך מסביר זיין א חילוק, הער אויס, הער אויס, קודם כל די אמעריקאנער לאו, די אמעריקאנער גלייבן אויך נישט ווייניגער אין לאו ווי די מאדערנע מענטשן גלייבן. פערפעקט, סאו ביידע לאוס זענען לאו. איין מינוט, איין מינוט, קודם כל, אגעין, אגעין, יו קאנפיוזינג טו טינגס, דער איז נאט, די ווארד לאו דאז נאט עקזיסט, ענד דיס. איך זאג וועגן דעם זאג איך ווען איך זאג די חילוקים מיינט עס איז נישט די ריכטיגע לעוועל פון וואט איים סעינג, קאוז יו אר פושינג אין סאמטינג דעט נאט נעסעסערלי עקזיסט, איך וויל, איים דזשאסט יוזינג דיס עז ען עקזעמפל, די עקזעמפל איז אז דו האסט, איים דזשאסט, איטס דזשאסט אלל ען עקזעמפל פאר די וועי יו אר ארגיואינג וויט מי, איט אנלי פראווס דעט יו העוו א סערטען גלעסעס אן, דעטס אלל איט פראווס. ענד יו אלסא העוו גלעסעס אן, דזשאסט דיפרענט. איך האב נישט געלע, ניין! זעהסט, איך איך בין נישט געקומען דא, איך ווייז דיר נאר אז ס'איז דא א אנדערע אפשען, איך האב נישט געזאגט אז ס'איז גערעכט, גראדע קען איך זיין, קען זיין איך האלט אז ס'איז גערעכט, באט דעטס א דיסטרעקשאן. איים נאט טרייאינג, איי שודנט בי דואינג דעט, אלל איי ניד טו שאו יו איז דעט דער אר עקשעלי, אזוי ווי ס'איז דא עשרת הדברות איז דא אין מיין מקווה אויסגעקריצט אויפן וואנט דיברות, ס'שטייט נישט לויפן אין די מקווה, נישט גיין אן א שאוער, נישט גיין ווער ס'איז א ציוני, וואטעווער, ענד ס'מיינט נישט גארנישט, ווייל ס'מיינט נישט, נישט מיינט נישט גארנישט, ס'מיינט עפעס, ס'מיינט אפאר זאכן, ס'מיינט אז די גבאי האלט אז ס'דארף זיין אזא סיין, ערשטע זאך, אבוויעסלי, דעטס איט, קאוד בי איטס א טרו טינג, איך האב געפרעגט די גבאי, דער עולם פאלט נישט, אבער ס'דארף זיין אזא סיין, אקעי. מעיבי דעטס וואט איט מיענס. ס'מיינט אז די שטאט הייסט מ'זאל מאכן אזא סיין און אז נישט געבן זיי אקעי. ס'קען מיינען אסאך זאכן. איט דאזענט נעסעסערלי מין דעט הועווער און ס'שטייט אפילו א עונש ווער ס'נישט וועט באקומען א קנס. הרג'נען. מ'וועט אים הרג'נען. וואס איז א חילוק? איך רעד דאך נישט אין פרינציפל. רבונו של עולם. שטייט דארט די נעקסטע שטיקל שטייט מי שעובר על זה אסור לו לבוא למקווה איז א גנב און ער דארף צוריק צאלן זיין מקווה געלט מיט נאך $10. וואט אר קילינג הים? איין מינוט. וואס קומט דאס אריין? וואטס די דיפרענס? ביי די וועי נאובאדי וואס. וואס? ס'איז מער לאו אין בארא פארק ווי אין וויליאמסבורג גראדע. אמת, אמת, איך גיי נישט אריין, אפילו ווען ס'שטייט די זעלבע צעטל, רייט? אבער, אבער, אבער איך וואס איך מיין נאר צו זאגן איז פון די, דו ביסט זייער זיכער אז אויב ס'דא א צעטל און ס'איז אויסגעקריצט אויף א שטיין, און מ'לייגט עס אין די באקס אין די סעדער אין די קודש הקדשים און אלעס, וואן סעקאנד. יא יא, אלל אוו דיס טינגס, וואן סעקאנד, יור דזשאסט עדינג מאר ווארדס, יור דזשאסט עדינג מאר ווארדס, איט דאזענט טשעינדזש עניטינג, יו אר שור דעט דעט מיענס, דעט דעט מיענס, דעט דערפאר דארף מען זיין א בריסקער. דארף בעצם דארף מען פאלגן וואס עס שטייט, און ווער ס'איז נישט איז נישט קיין שוואכע ירא שמים און אזוי ווייטער. באלד עקזעקטלי, ווייסט וואס ווער עס איז נישט וועט מען הרג'נען, הונדרעט פראצענט, ווער עס איז נישט וועט מען הרג'נען, זאג איך דיר נייעס, זאג איך דיר נייעס אז מען הרג'עט נישט קיינעם נישט, מען האט געהארגעט מענטשן ווען מען האט געוואלט, ווען מען האט נישט געוואלט האט מען נישט געהארגעט, און א שיינע מעשה, נו, ביי די וועי, מיטאמאל, מיטאמאל, איך גיי נישט צופיל אריין, איך גיי נישט צופיל אריין. גיי נישט אזויפיל אריין, וואטס איט גאט טו דו, רבונו של עולם, זאלסט טרעפן א מעשה, וואט איים סעינג, נאו, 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 וואטס, וואט, הו איז, איי דידנט סעי דעט איטס נאט סיריעס, ווער ס'איז עובר אויף לאוס אויף די אופן וואס מ'טאר נישט, איך האב נישט געזאגט אז ס'נישט דא זאכן, ס'נישט דא קיין מאראל, ס'נישט דא קיין. ס'איז א מנהג. עקזעקטלי. אמאל ווער ס'איז עובר אויף א מנהג אין א זייער קלארע וועג, הרג'ט מען. וואס איז די שאלה? אה, קאם אן. נאו, באט דיס איז, ביי די וועי, דיס איז אנאדער גוד עקזעמפל. און אגעין, יו העוו דיס אלרעדי אין חזל, און איטס א גוד קוועשאן וואט דעי מין. איף יו גאו טו א היינטיגע הלכה שיעט, די פירסט קוועשאן דעט איף יו אר א אויבער חכם יו גאנא עסק, דאס איז א דין, דאס איז א מנהג, דאס איז א חיוב, דאס איז א דאורייתא, דאס איז א דרבנן, דערס לעוועלס אוו אבליגעישאן רייט? נאו דיס לעוועלס, אין כל ה קענסט לערנען גאנץ שס און נישט טרעפן קיין איינמאל די די סארט קוועשאנס, דאס איז נאר א מנהג, מ'קען יא טרעפן אבער נישט אין די נישט אין די וועיס, דאורייתא דרבנן יא, דאורייתא דרבנן יא, און דערס א האול האול טעארי האול סטארי אבאוט דעט, דאורייתא דרבנן יא, און ס'נישט, ביי די וועי די איידיע דעט דאורייתא איז מאר אבליגעטארי דען דרבנן קאמס פראם די רמב"ם און רב סעדי' אנדערע, די רמב"ם וואס די פירסט וואן, ביי די וועי די רמב"ם, און מ'האט גערעדט אמאל א שיעור וועגן דעם, דאס איז א ביג חידוש אוו די רמב"ם טו ריעד, ריעדינג, אף קאורס איז דא, איין מינוט, טו ריעד דאורייתא און דרבנן די וועי דעט ווי אר יוזד טו ריעדינג איט איז א מעיד אפ טינג. אין אנדערע ווערטער איטס איטס וואט די רמב"ם טאט, די רמב"ם מעיד אל דיס, איך וועל זאגן א משל, ווייל די רמב"ם האט געזאגט, וויאזוי ווייס איך דאס? די רמב"ם האט געמאכט א תרי"ג מצוות ליסט, און ער האט געזאגט משוגע די בה"ג ער האט גערעכנט מצוות דרבנן אין זיין תרי"ג מצוות ליסט, איט דאזענט מעיק עני סענס, שטייט דאך תרי"ג מצוות ניתנו למשה מסיני, דאס איז נישט משה, און די בה"ג איז נישט איינגעפאלן דאס איז א פראבלעם, אלא מאי, ער האט געהאט א אנדערע איידיע, יעצט, אוודאי אין די גמרא איז דא דאורייתא'ס און דרבנן'ס, און די דיפרענס איז, מען קען טראכטן פארוואס און ווי אזוי. באט דערס א האול היסטארי טו דעט עקטשעלי, און נישט קיין חילוק, איך האב נאר געטרייט צו זאגן אז דו זאגסט ס'שטייט אז מ'גייט הרג'נען מיינט עס אז מ'גייט הרג'נען, ניין נישט יעדע מאל ס'שטייט אז מ'גייט הרג'נען מיינט עס אז מ'גייט הרג'נען. יו דזשאסט יו דזשאסט עדעד דעט, דעטס ען אסאמפשען אין יור גלעסעס. קיינמאל נישט! איי רעדי טו ענד דיס דיסקאשען וויט יו סאו מעני טיימס, נעווער! נאו סאטש א טינג! איך האב שוין געזאגט פאר מיין יונגעל, אפילו אין מיין אין מיין איך האב שוין געזאגט דאס מעשה, ס'איז קיינמאל נישט! יו אלוועיס ניד. מיין יונגעל זאג איך זאג איך אסאך מאל זאל ארויס טאנצן פון די פענסטער ווייל ער פירט זיך נישט ווי א מענטש, און אויב ער גייט צו די פענסטער שריי איך אן אז א טיפש, אמת? גיי נישט צום פענסטער, כ'האב דיך געזאגט זאלסט גיין צום פענסטער, יא יא זאלסט גיין צום פענסטער, גיי, אבער זאלסט נישט גיין צום פענסטער, יא? איטס א נארמאל טינג, יומענס טאלק לייק דיס. אקעי, רעד נישט פון דעם, רעד נישט פון דעם, כ'האב נישט מיין, ס'איז נאר א משל, ס'איז נאר א משל, די ווארט איז, נאטינג, אוו קאורס, נאטינג איז טרו וויטאוט קאנטעקסט, נאטינג איז, נאו סאטש א טינג, און א ביג פארט אוו, די שיעור האב איך שוין געזאגט דא טויזענט מאל, באט וואטס איט גאט טו דו? א ביג פארט אוו, איך האב נישט געזאגט אז מ'האט נישט מקיים געווען, איך האב געזאגט אז ס'איז נישט געווען א ליסט, ניין, איך האב נישט געזאגט אז מ'האט נישט מקיים געווען, ניין, ניין, ס'איז נישט, ס'איז נישט, איך גיי נישט יעצט אריין וואס ס'איז, איים נאט טעלינג יו וואט איט, נאו, ביי די וועי איטס נאט, איך קען נישט אריינגיין וואס ס'איז יא, איך וויל נאר זאגן אז דו האסט אין דיין קאפ אזא זאך וואס הייסט א געזעץ, און זאגסט אז ס'שטייט אפילו אזוי, און ס'קען טאקע זיין אז ס'שטייט אזוי, און ס'מוז נישט זיין אז אין 2000 יאר צוריק האט עס געמיינט דאס. מוז נישט זיין בכלל. מוז בכלל נישט זיין. ביי די וועי איך ווייס איך ווייס איך קען איך וויל נישט רעדן דוגמאות. איך ווייס אפילו פון פוסקים איך פארשטיי נישט. ס'דא אין פוסקים וואס האבן געשריבן גאנצע תשובות אז מ'דארף אזוי טון. ס'איז נישט איינגעפאלן איין מינוט אז מ'דארף עס טון. זיי ווער ווערי סיריעס אבאוט איט. זיי מוזן נישט אפילו גיין שקרנים. אויב זאג איך דיר היט שבת אז נישט גיי איך דיך הרג'נען דעטס ווערי סיריעס. ס'דא פארשידענע משלים פאר דעם. נאו פראבלעם, הרג'ע נישט, אבער דו ביסט סיריעס אבאוט איט. נו אוודאי בין איך סיריעס, אבער וואס מיינט היטן שבת? און וואס מיינט הרג'נען? און ווען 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 היטן שבת ווען נישט היטן שבת? דאס זענען זאכן וואס זענען. נאו פראבלעם, קען איך אבער איך מיין סיריעס. ענד איט דאזענט האוו טו בי, לעט מי עקספלעין, לעט מי עקספלעין די דיפרענס, לעט מי עקספלעין די דיפרענס, ווייסט וואס, לאמיך זאגן די דיפרענס, די דיפרענס איז איט דאזענט האוו, דאזענט האוו טו בי, איך בין נאר מסביר די חילוק, איך זאג נישט יעצט וועלכע איז גערעכט, אלל איים טרייאינג טו סעי איז, דעט דיס איז, ענד איי עקטשעלי דו טינק אבאוט דיס. איך בין, כ'האב געמאכט א מיסטעיק ווייל איך זאג א זאך וואס איך גלייב אין, איך וואלט געדארפט, ענק געדארפט זאגן א זאך וואס איך גלייב נישט אין, וואלט איך אים בעסער מסביר די נקודה. די נקודה איז אז אונז זענען זייער זיכער אז אונזערע גלעזער זענען די איינציגסטע גלעזער. אונז האבן גלעזער וואס הייסט געזעץ, אדער אפילו רעליגיעזע געזעץ וואס איז אפילו מער, מען מוז עס טון, נישט פון א שייגעץ, און די גלעזער שטייען נישט, עקטשעלי ריעד די טעקסט יו סי איט דאזענט סעי. איט דאזענט סעי. באט ווייל דו ביסט זיכער אז דיינע גלעזער זענען איינגעבילט אין. ניין איך בין נישט! איך בין נישט! יו סי איך בין נישט! איך קען הערן אז דו ביסט גערעכט, און איך אבער איך זאג נאר אז ס'איז נישט מוכרח, און איך קען אפילו איך איך גיי נישט אריין איך איך זאג נאר אז ס'קען זיין ס'קען זיין עד כאן איך וויל צוריק גיין צוריק גיין ווי ערגעץ אדער אדער כ'ווייס נישט וואס כ'האב געוואלט ס'איז גענוג איך זאג נאר אז ס'קען זיין אז דאס זענען זאכן אין דיינע גלעזער און נישט אין די וועלט און נישט אין די אין די און נישט אין די אין די זאך אליינס. וואט דאס מין אפיקורס מין? עקזעקטלי, דאזענט מין, ענד וואט דאס דעט מין? ווארטי אוו דעט. וואט דאס, נאו, וואס פאלט דיך איין? ווי שטייט אזא זאך? ווי שטייט אזא זאך? ביי די וועי, דעפענעטלי דאזענט סעי סאטש א טינג. עקספעלינג, עקספעלינג פון, עקספעלינג אויכעט נישט, אויכעט נישט. קודם כל ס'שטייט נישט אין די גמרא אויף קיינמאל אזא זאך. שטייט פונקט פארקערט אין יענע גמרא. דעפענעטלי היז פראפערטי איז נאט היז. דעפענעטלי היז פראפערטי איז נאט היז. וואס פאלט דיך איין? קיינער'ס פראפערטי. שטייט נישט אזא זאך, נישט אמת. אין די גמרא איז נישט דא קיין שום ליסט פון ווער ס'איז וויאזוי מ'ווערט א מין. דעטס נאט עקטשעלי טרו. דעטס נאט עקטשעלי טרו. ווי איז דא א ליסט אין די גמרא וויאזוי מ'ווערט א מין? וואס למשל? די משנה, די משנה ס'איז. משנה שטייט נישט אז מ'ווערט א מין. משנה שטייט ווער ס'האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. דעטס אלל איט סעיס. ווער ס'איז א מין. די גמרא שמועסט אויס. ניין, נאו, איט סעיס ומין אין וואן אוו די גירסאות אוו די משנה. דעטס נאט טרו. דעטס טו דיפרענט ליסטס. ביי די וועי, כ'וויל עס סתם. מין איז אין איין אויך אפיקורס. די משנה זאגט ווי אפיקורס, שטייט נישט מין, שטייט ואפיקורס. און די גמרא זאגט אפיקורס מיינט סתם, ס'מיינט איינער וואס איז מבזה תלמידי חכמים. די גמרא זאגט נישט, איי טאלד דיס סאו מעני טיימס, דיס איז א גוד עקזעמפל. עוועריוואן ריעדס דיס גמרא בעקווארדס, ווייל מסתם עם הארצים. די גמרא שטייט נישט אז ווער ס'איז מבזה תלמידי חכמים איז אן אפיקורס. שטייט נישט אין די גמרא. ס'שטייט אז ס'דא משנה א ווארט אפיקורס. וואס מיינט דאס? אה, ס'מיינט איינער וואס איז מבזה תלמידי חכמים. דעטס אלל סעיס אין די גמרא. פונקט פארקערט, די גמרא האט נישט די קעטעגארי פון אפיקורס וואס די רמב ם האט געהאט. און די רמב ם אויך איז מסכים אז מבזה תלמידי חכמים איז נישט אפיקורס אין זיין קעטעגארי ווייל ער האט נישט אנגעקוקט, ער האט נישט אנגעגריפן די גמרא, געמאכט זיין אייגענע פשט. אבער עס שטייט נישט אזא זאך. דאס איז א גוד עקזעמפל, דאס איז טאקע א פשט. אז דו ביסט זיכער אז ס'מיינט דאס. דא טויזנט, וואס הייסט? ס'איז דא א ווארט. וואטעווער, דיס איז אבאוט ווארדס, איים נאט איווען טאלקינג אבאוט ווארדס, איטס ווערי סימפל דאס דאס קען יעדער פארשטיין וואס איך זאג ווען איך זאג וועגן ווערטער רייט, ס'דא אסאך ווערטער וואס די משמעות האט זיך געטוישט במשך די צייט, און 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 אונז לייענען עס אין פסוק איז מיינסט אז ס'שטייט דאס הייבט זיך אן דאס צו שטיין, יא דאס דאס פארשטייט יעדער. מות יומת האט זיך געטשעינדזשט. יא, אוו קאורס. קאם אן. יא, דאס מיין איך. באט איים טאלקינג, נאו איים טאלקינג אבאוט סאמטינג מאר אבליגעטארי, רייט? דעטס וואט איים סעינג. ווען ס'שטייט, איין מינוט, וואס איז די עקזעמפל פון א ווארט האט זיך געטעינדזשט די מינינג, נו? מ'האט יא געהארגעט, ס'איז געווען סיזענס וואס מ'האט געהארגעט. איין מינוט, זאג מיך א עקזעמפל פון א ווארט וואס האט זיך געטעינדזשט די מינינג. די ווארט נשמה, רייט? סאו אקארדינג טו סאם שיטות, רייט? צוריק צו, איך גיי ענדיגן שוין. ס'קען זיין אז די ווארט נשמה האט זיך געטוישט. איין מינוט, ס'קען זיין, יואלי. ס'קען זיין, ס'קען זיין אז די ווארט נשמה האט זיך געטוישט, אין די תורה מיינט עס אטעמען, און ס'שטייט נישט קיין איין דיוק וואס שטייט פארקערט, און אונז זענען זיכער אז ס'מיינט א זאך וואס איז די נשמה, רייט? אן עקזעמפל. דאס וואס פארשטייסט. יעצט וואס אונז רעדן וועגן די פראבלעם איז. ס'קען זיין, קען זיין, איינס קען זיין ביידע וועגן. א בלאז, נישט א בלאז. קען זיין, א בלאזאכץ. אזוי קען זיין, אבער אונז איז זיכער אז נישט. און רוב מענטשן רעדן ווייל נשמה מיינט וואטעווער, זענען זייער זיכער אז ס'שטייט אין פסוק, יא? דאס דאס פארשטיי איך. וואס איך רעד איז אבער איין לעוועל טיפער פון דעם, ווייל איך זאג אז די וועג ווי אזוי ווערטער לייגן זיך צאם, אדער די בעיסיק קאנצעפטס וואס מיינט וויאזוי וויאזוי ווערטער מיינען, אדער וואס ס'מיינט אז ס'שטייט דו זאלסט עפעס טון וואס מיינט זאלסט, רייט? דו ווייסט דו גלייבסט נאך נישט, דאס גלייבסטו מיך נאכנישט אז זאלסט קען מיינען קען האבן אסאך לעוועלס פון מינינג, און סאו אן. אדער די ווארט תורה ביי די וועי איז א גוד עקזעמפל אוו א ווארד דעט טאטעלי טשעינדזשד איטס מינינג. און ס'האט עפעס צו טון מיט וואס איך זאג עטליעסט. כ'ווייס נישט וואס, אבער עפעס האט עס צו טון. רייט, באט די קאנצעפט, די חידוש איז אז נישט נאר ווערטער טשעינדזשן נאר אסאך מער איידעלע זאכן פון דעם, און דעטס איווען ווארס איז נאך, ביי די וועי רוב מענטשן גלייבן און ווייסן נאכנישט דאס אז מענטשן טוישן, ווערטער טוישן זיך, אבער האלט מען דאך צוויי לעוועלס טיפער אין די אפיקורסות. יא. יא. כ'זאל סטאפן מיין זאך? וואט טיים איז איט? שוין גענוג. כ'בין אויפגעקומען דא מיט א מורא'דיגע חידוש.